Mah hi chungin kan cawnmi kha si nizan kha. Le nizan ah khan aw kong kha kan chim cang i Bible ca kha kan i ken ko ca khan voi khat te kan rel ṭhan tuah lai. Ti si ahcun mah khan focus kan tuah i kan cawngmi si ruangah khan. Biaceihtu chungah khan kan, kan, kan zoh ta rih lai i biaceihtu. Biaceihtu pathum panga chung kha te. Biakam hlun lei ah 264 kha si maw vei kha catlap number kha. Ka kan rel kan hmuh dih maw? Kan rel ṭi tuah hna lai. Cu Israel mi hna cu Hit mi le Ammon mi le Periz mi le Hit mi le mi le lakah khan Kha mah tiang kha siseh law te miphun phun ruk karlak ah khan a ummi an si. Mah ka cu tuk loin an teimi hna, an lakmi hna, phundang kan chim si ahcun leneh an chiah i Kanaan ram an lut lio ah khan mah hna chungah khan khua an sami Israel miphun a si. Joshua nih cun Israel pawl cu a theih tuk hna, an thinlung le an ruahning le an lung A tluan can ah phundang, tluan lo can ah phundang. Pathian nih thluachuah a pek ah phundang, harnak a pek ah phundang. Khati a si lengmang tikah an lut lai ah khan Joshua nih a chim bantukin Joshua 24 ah kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa lawng kan biak lai i Bawipa a rian lawnglawng kha kan ṭuan cang lai tiah nannih cu nan duh pawn um u duh thimnak kan pek hna. Kanan ram kan lut cang lai. Hi Kanan ram chungah hin miphun phun ruk an um i cu miphun phun ruk he umṭi ṭhuṭi a tlongleng ṭimi kan si caah nanmah le duh thimnak te kha si te ko lai tiah a rak timi hna kha a si. Le khakha kanmah nih atu hika zawn ah kan philh lo ding cu a si. Kha paruk paruk biaceihtu paruk pahra chungah cun nizan kan rak relmi kha zeidah si cang kha? Paruk pahra chungah khan kan rak rel ta rih tawn nizan kan pehmi kha paruk pahra khan. Mm. Mm. Kha hika rawn ah keimah cu Bawipa nan Pathian cu ka si. An ram chung in an um an umnak Armor mi hna Pathian cu upatnak nan pe lai lo tiah a timi ah khan Falam Bible version ah khan zeitin a ṭial ti si ahcun Amor mi hna Pathian cu nan biak lai lo tiah a ti mah hi. A bikin Falam version ah ka lak duhmi cu upatnak a timi kha a biak hrimhrim nan biak piak lai lo timi kha si. Mah kha hika zawn ah Bawipa nih a chimhmi hna cu a si. Bawipa aw a timi cu sihmanhsehlaw ka aw cu zei ah nan rak rel lo tiah a timi kha miphun dang Armor mi hna i an Pathian kha biak lo ding kha Amor mi hna Pathian Upatnak ti zong in ti. Cu si lo le nan kun lai lo, nan biak lai lo. Mah hi biaceihtu atu i kan cawng lengmang mi Bawipa aw a timi cu ka aw hi zei ah nan rel lo tiah a timi Bawipa aw tiah a timi cu si. Bawipa aw tiah hika a kan cawnpiakmi cu a si cang hika hi. Kha nizan ah khan Bawipa aw he pehtlai in kan chimhmi kha nizan ah khan Pathian nih a kawhmi hna minung le Bawipa aw a theimi hna Bible ca chungin kan hmuhmi hna cu a zei pawl dah si ti a si ahcun Number ta nizan na kan chimhmi kha Adam zong kha Bawipa nih a chawnh. A chawnh lio ah khan Bawipa aw a theih lio ah khan a din a fel tuk ruangah a si lo. A sual cio, a sual cukmap lio ah khan Bawipa aw a rak theih ve ko. Cu ve bantukin Paul zong kha biatak bakin Khrihfami pawl kha a rak hrem lio na khan Bawipa nih a rak chawnh ve mi si. Cun Kain zong kha a naupa a thah i a tliktak lio zong ah khan Bawipa nih a rak chawnhmi a si. Cu ve bantukin Moses zong kha number pathum pali Deuteronomy pali hlei li ahcun zeitin a si ti si ahcun mi lai a va non hna. Cu tikah a chuahtak i a kalmi a si. Le atu nai ka rak chimmi vialte kha sualnak neih ruangah an tuah sual ruangah a chawnhmi an si. Le cu si ruangah Bawipa aw kan timi kha caan zeimaw zat ahcun a rak kan chawnh dan hi kan sual cupmap lio ah a kan chawnhmi zong um i phunang kan chim si Abraham te hna cu a auh hna i Pathian he an umṭi lio ah Noah cu Pathian a lung a ton lio ah a chawnhmi an um ve. Kha khattelei ah kan sual cupmap lio zongah kan chawnh. Hika ah dinfel tein kan um zongah kan chawnh. Cu ve bantukin hika Bawipa aw a theihmi tiah biaceihtu nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian dang nan biak tikah keimah upat loin Pathian dang nan biak tikah Bawipa aw tiah timi kha si cang hika lei cu. Bawipa aw ti cu ka aw nan nei lo, ka aw nan ngai bak lo. Keimah lei in Pathian dang nan biak lai lo tiah timi hrimhrim kha nannih cu atu ah hin nan ngai ti lo. Pathian dang upatnak nan pek cang tiah a ti. Cu lawng kha si rih lo, an umnak ram i Kanaan mi hna i an fapa le an fanu le kha hote pawl in an ṭhit ti si ahcun Israel pawl nih an ṭhit hna, an vat hna i cuticun ṭhit vat lawng kha si loin an ṭhit an vatmi cungah nu le pa nih khan zeidah an tuah chih ti si ahcun an lungtling. An lungtlingpi hna, an lungtlingpi hna lawng kha si loin an donghnak cu an fanu an fapa hna nih miphun dang an biakmi minung an ṭhit an vat tikah anmah lei Pathian nih a kalpi loin anmah tu kha miphun dang an biakmi ah khan an va zulh chih hna, an va hrawmh chih hna i an va kal chih hna ahcun Bawipa nih a mithmuh ah a ṭha lomi tiah timi kha si cang. Bawipa mit ah ṭha lomi timi cu miphun dang biaknak dang va ṭhit va vat va um i cu lawng kha si loin anmah le va kal chihmi vai hrawm chihmi kha a ṭha lomi tiah timi si. Khatalei in cu bantuk kha kan fale nih an rak theih kho rih lo hmanh ah nu le pa nih khan a signal kan ti a hau hna. Duhthimnak cu anmah ca a si. Cu si ruangah nu le pa nih zan ah nu le pa kong zeitu na biapi fale nih kan neih tikah miphun dang an viat an vat tikah miphun dang pathian dang a biami hna an si si ahcun timi tiang kha nizan kan cong i atu ahcun aw timi cu mah vialte a cawnpiakmi hna le a chimhhrinmi vialte kha Israel pawl nih an ngai ti lo an duh paoh in Bawipa aw an ngai ti lo ahcun duh paoh in an um an tlong leng cang i cucu Bawipa lung a lawmhter lomi le Bawipa an ngaihchiattermi a si ruangah an cungah harnak a tlun khawhmi a si cang. Cu si ruangah tam deuh Pathian aw kan theih, Pathian aw ka theih i cucu cu si, cucu cu ka theih i cucu si. Ah cu bak cu a ka chawt. Na innchungkhar ah ki innchungkhar cu si lai tiah kan timi lengmang khi caan zeimaw zat ah a chawnhmi um ve ko lai nain nangmah zong kan chawnh khawh ko. Keimah zong kha ka chawnh khawh ko. Pathian he pehtlaihnak ṭha tuk kan neih ruang zongah khan a ka chawnh khawhmi si ve bantukin pehtlaihnak ṭha lo i kan neih lio i warning pek bantukin a kan chawnh khawhmi zong kha si ve ko. Cu si ruangah aho paohpaoh a chawnh khawhmi si ruangah kannih cu mi pakhat a chawnhmi ah kan kan i hrawm cu. Kan i hrawm cu. Kanmah kha chawnhter ve ding minung kha an biapi ngai cu. Mi lawng kha kan i hrawm, kan i hrawm i an donghnak cun a chini zong in bia chimmi hna an um cang cu mu. Atu ah hin Bawipa nih aw a ka chawnh bak ko. A kan chawnh bak ko. Nan chungah an zoh kan zoh mi pakhat cheu le chek zong thla tein na pek lo nangmah hi cu a si ruangah khan na inn chungah harnak chiatnak na ton hrimhrim lai na ralring lo ahcun run ti ning law tam deuh cu a kan khen pah ko lai dah a fawi te ko. Mah bantuk dirhmun ah khan kan um i aho paoh kha cu na inn ah ṭhatnak a tlung lai nain Pathian duhmi na si tiah he tin in ti lengmang ning hna ning law a donghnak cun cucu Pathian aw bak a si ko tiah in ti ning law kan ti hna ahcun ah a si bak tiah nan ti lai nanmah zong hleng hluang pi khin peknak le nan kal ko lai. Aw kan thei kan timi kha caan zeimaw zat ah mang kan manh kan timi te hna khi Mang nih a kan chawnh. A donghnak cu Pilate nupi man ka mang in va chawnh si lo maw? Hi pa Jesuh ah Jesuh atu hi bia na ceih hnga dingmi ah hin sualnak a nei lo timi kha Pilate nupi nih theih hmasa cu a va kal i thli tein hi pa bia na ceihmi hi nan pa sualnak nei lo dakaw din tein va chimmi khi a thang ngai cu nupi le nih din tein na kan chimmi khi thang kun in kan i cinken an tu khi si ve cu A hmaanmi si cu mah kha thil ṭha ahcun a chim ka duh bikmi cu a phunphun in Bawipa aw in kan theih khawh ko. Mang zong in theih khawh a si ko. Sihmanhsehlaw kan theimi kha a chi ni tungtet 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 lengmang kan i manh a si ahcun mang ṭhalo i kan theihmi kha si cang. Covid lio ah khan thla kan cam i mang kan manh cio an ti. Zan thum kan cam i mu ni thum. Teinak Bawipa nih a kan pek cang. A dih dih cang. Puanzar bak i ka hmuh. A fiang tuk tiah kan ti. Eh, cu ruangah teinak alan kan thlai lai, kan zam lai, kan au lai ti an ti. Biakinn cu kan kulh i he tiin hruaitu le ka si mang ah ka hmuh ti hnu ahcun tuah hau ve cu mu. He ka tuah i cu lio ahcun ka nau nu Tawun koi ka nau nih a vapa kha ani zanlei chun ah khan kan kul ve lo. Zanlei sang nitlak ka te mui hruphrap hrawng ah khin kan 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 ven ve i mah ti cun ka naupa Tawun koi ka nau nih vapa kha an inn pawng ah piahtana um i mah kha a rak auh ve rua le mah cun vei hau len cun a ka zoh i hallelujah voi sari kan au lai hallelujah kan au lai nan ka zulh lai ti si cu au hau cang va kal i ka zulh ve ko eh zulh ve ko mah hi ka upa hi ziah aw Baptist si maw zei ruangah dah ti khin um cang e aw hihi zeirah amah nih ma va aupi hna ti kha rak ka ti mu an va vel kan va vel a chim ning cu kan tuah dih kong a dih ciamam cu covid nih a kan nam ciamam cu kha tei le tei lo cu chim hlah Kalaymyo minung ni khat ah 46 tiang kan thihnak kha si Mah bantuk tiang kha khi a caan caan ah kha Genesis chungah nizan ah kan cawnmi zong kha saram tiang kha hrawk dih cang kan ti kha mu. An sual dih kan timi kha an sual dih kan timi kha a tam deuh cu kan va zoh hna i Genesis chung kan hmuhmi cu ram thingkung ramkung an va zoh hna i man khan bia an chimhter cang cu thingkung lianpi sia cun ka hin khuazing Pathian um lai lung lianpi sia cun khuazing Pathian um lai ti sor lianpi si ahcun Mah ah hin tiva len bawinu um lai ti bantukin he tin bawipa um lai ti bantukin he an ti lengmang i cu ahcun ramsa nan thawi lengmang tikah ramsa zong kha ningcang lo in nan hmang. Pathian tampi an biak. Cungnung bik kan Pathian tim kan theih ko lo tikah a donghnak cun an sual tuk cang ti a rak timi kha si. Cu ruangah ramsa le thingkung a zeizong vialte kha hi ka a ci in ka mit lawlaw lai tiah ti Pathian nih mah vialte kha a tuahmi si. Chim ka duhmi cu tabawa phiasin kan timi ah khan kan kal cang. Tabawa phiasin, phiasin ah khin kan chimh cang. Mah kha Pathian aw si ti lo. Pathian aw cu a kan chimh ko lai. Pathian aw cu nizan ka chimh cang mu. Na zumh ah zumh lo zongah Pathian nih an chimh si amah a bia si cang a tling lai. Na zumh lo ahcun nangmah tu kha na har lai i a si lo ning pin kan chimh si ahcun kanmah zong kan har ve ko lai. Cu si ruangah Pathian a bia cu amah nih taun a lak caah aho paoh zong kha kan chawnh khawhmi si ko. A cheukhat pawl cu ziah ka chawn lo, a ka chawn ne ti an ti lai. Pastor hna kan ṭuan cio, an ṭuan cio i bari bara mah bantuk a chim thiammi khi cu kan vei va ngai na cu khi a sang deuh in kan hmuh na cu. Le zeiti kom cu Pathian nih a pekmi si cun ṭha ko. Kei cu ka chim kho rih lo. Le ka pawmmi si ko. Voikhat cu holh thei lo kan rak holh tuk ve i ka naunu nih a rak ka ti mi cu ku holh thei lo hin a pom a pom ve zeitindah tiah ka ti holh thei lo kan hawi kan pastor pa nih a holh thei lo a holh nih a phundang ngai e tiah ti zeitin na si tiah ka ti ani hi arcuk arcuk nak le a huam tuk ti a ti zan na revival tuai tlung thluahmah holh te zong holh i thaizing ah thli tein an ka theih sual lai te cu pawi bak in mu hnu ai a vei ai chai khi ka lei khuate li khat le ah khan ava cung ter hi ar hi thong 20 man in chok mi hi tha tein a zoh khen zoh khen ting khat ten a zur ti si cu mu tha tuk hawile pawl nih saya an au i saya si lo sia tin rak au hlah u ti an ti a duh bak lo mi hman kha aa bet nih mi hman mi hman saya ti tun rak au u ti a ti a revival a tlak poah ti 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 a ti peng i ar rawl a chah lawng ah hin ti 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 a ti kan siza pa a revival a phun dang ai ti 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 a mit ai chen ti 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 a ti lengmang ko cucu a zei bantuk dah va si hnga tiah ka ti ah amah le pek mi ve ving cu ka thei ve lo cucu a si ngai e a zing fatin te ni fatin te ar cu cu a cuk ter i a va kal lengmang i a revival a tlak dan te cu phun dang ngai tiah ka ti le minung kha chim ka duhmi cu Bawipa aw kan ti mi kha bikin mang zong in chawnh khawhmi le direct zong chawnh khawhmi le a phunphun nih a kan chawnh khawhmi lakah khan Si lo maw? Cu lakah khan phungchimtu panga pathum ah cun zeitin na ti? Na lungre a thei deuh paoh ah mangchia na manh ko lai. Mang ah ka manh i Khrihfabu in chuak timi te hna hi a mak ngai ve mu mah bantuk mang hi. Khrihfabu in chuah ti bak khin si tiah ka ton bal ve mu. A vapa nih timi cu a na mang cu a pin ngai ee Khrihfabu in na chuak lai innchungkhar in na chuak lai vawlei cung lei te hna in na chuak ahcun tiah a ti. Kan va leng lengmang i cucu a vei kho lo. Lut a duh bak lo. Mah bia hi Bible hi a rel zong ka rel pah, ka rel piak pah. Na lungre thei caan paoh ah mangchia hi na manh ko lai cu si ruangah na mang i ma na zumh lai na sining ṭha tein i ruat tuah na hnu lei in ṭha tein i ruat tuah tiah ka ti. Ngah lo. Le a mang si ve ca mang cu dirpi ve ko. A hman ko mang ah khan. Amah kum lila khan ah ka palh bak tiah ti a kir ṭhan ve ko. Le chim ka duhmi cu Bawipa aw kan timi kha Laimi nih kan ruahmi cu an zeimaw zat ah tlawmpal te a chim deuhmi le vei deuhmi vialte lawng kha a cungnung tuk in kan zoh hna i caan zeimaw zat cun nangmah le keimah zong kha Bawipa nih hin a rak kan chawnh khawhnak tampi um ko. Pakhat pa nih tete a khanmi Bawipa ṭha tuk eh tiah tiah America ram ka rak phan i zun put ka kal hmanh ah hin Bawipa ṭhatnak hi ka thei. Lai lei ah cun khi ka le pe 30 a tang lei ah kan va kal i zunput ah kan va kal i kan rak kai ṭhan i zan te hna zeitluk in dah kan re thei fur caan zong ah khuasik caan zong ah kan va kal America ram cu e saza pa aw kan innchungkhar bak ah kanmah kan itnak bak ah zunput bak um i mah hrimhrim ko ah hin Pathian ka lawmh tuk eh tiah a ti. Pathian ka lawmh tuk eh tiah a ti. Cu man ah cun na innchungkhar na fanu na fapa le nangmah na thil sining ah khan rak zoh cio hmanh Bawipa nih cu chungin an chawnh ve te ko la. Bawipa ṭhatnak kha vei ah Manila siang kan kai lio ah hin Manila siang kan kai lio ah hin an theih lai nih cu chairman pa cu ṭalung te pawl he kan kai ṭi. Voi khat cu bawlung kan bawlung chuihnak Kawlram le Philippines kan chuih cu final bak kan kai. Suzuki Friendship Friendship champion an timi ah final an kai i mah tuk Laimi zoh kuat chawmmi siangkaimi pawl khi i kan an ei siang lomi te an rak kan kuat i kan kaimi khi bawlung cu ci kan thinlung vung kal dih cu Kawl ram le an rak ra tikah kan va kal kan va kal cu zingka khan kan va kal zan ah chuih ding si motor in kan kal ti le rawl a dih dih cun zeidah um rih ti si ahcun kan va zohnak ah kan va zohnak ah zei bantuk na si ti si ahcun stadium nganpi cu si kanmah Kawl lei ka hmun kha din kan ṭhu dih i national anthem te na kan van sak i an rak chuih taktak ciammam cu kan au khuang a ṭhat a ṭhat ning bak hi kan au i cu lio i bawlung tha ka pek mi hna ka bat khawh ning cu ka ruhkhua zong fak dih ka au nak ah ka aw zong hi a vei dih zei ka ti lai a chuak le ka aw phit dih le cu lio ka au map lio ah cun ka lawm tuk i an i tei chel an i an i khingkhang chel ti khin zei ka ting ah a caan kan minute hlei nga na chingpun rak pek an i tei kho lo hei ti bantuk a si kan au mi kha ti tuk cang Manila Philippines an tam tuk kan i le tlawmte kan si kan au khun tikah ka lung ah vuk rak chuak mi cu zia ka fapa atu ah hin bawlung minute 90 ca hmanh ah mah tuk naa lawmmi na au a si ahcun zei ruangah dah nihin tiang damnak nunnak an pektu thluachuah an pektu keimah thangṭhatnak ding caah zei ruangah dah mah bantuk khi na tuah kho lo ti bak khi si. Mah bantuk khi zei ruangah na tuah kho lo. Cu ahcun ka pemmi cu atu ah ka lam ka khuang ka rak mi hi ka member pawl nih rak ka hmu hna selaw ti kha si. Kan ning kha zak lehlam cang i mah. Le chim ka duhmi cu caan zeimaw zat ah khan nangmah chung zongah khan Bawipa nih hin a phunphun in langhnak le chawnhbiaknak an pek ko lai. Mi pakhat i a va pekmi ah khan va hrawm dih si loin mi pakhat a va pekmi cu a herh a si ahcun rampi ca zongah chimhmi si ko lai. Mu rampi ca zongah khin a chimhmi si ko lai. Atu prophet hna kan hmuhmi hna zong khi rampi ai awk ah an va kal i an va chimhmi si ko cu. Siangpahrang hna kha an va chimh ko cu. A herh si le siangpahrang Hezekiah zong kha chimh ko si lo maw? Hezekiah bak kha chimh. Prophet Isaiah nih chanrelnak pahnih pahnihnak chanrelnak pakul chungah khan pakhat pahnih pathum khan va rel hmanh u. Prophet Isaiah nih Hezekiah siangpahrang pa cu na ṭum ti lai lo tiah ti kha ka din cungin prophet bia sihmanhsehlaw amah zumtlak a sinak nih hin zumtlak kan sinak te kha Bawipa nih zoh ve rih cu. Cu zumtlak na sinak man ah khan thinlung kehkuai bakin thlacam hau ve. Cu thinlung kehkuai lakin thla a cam i zumtlak a sinak kha maingal ngai in Pathian sin a chimh ngam. Nihin ah kanmah zong kan sinak ah kan din kan felnak te hi cu tiah na pekchannak te kha Pathian sin a chimh ngam ding. Cu kan chim ngamnak thinlung kehkuai in thla kan camnak kha pei Bawipa nih theih cu. A thei tikah cun profet bia na thi lai tiah timi a kherhter khotu le a letter khotu kha amah Hezekiah siangpahrang lila kha si kha. Cu si ruangah nangmah cu keimah nih thla kan cam piak lo ahcun van na neih kho lai lo ti bantuk te hna. Kan hawipa kha Malaysia nang cu vei nih keimah nih thla kan cam piak lo ahcun US na kal kho lai lo ti a ti. A thinhung tuk i a timi pa kha zoh i a thinhung tuk i nangmah thla na cam lo ruangah US ka phan ve lai ti a ti. Cu tiang bak cu an i ti ve. Ziah ti sia cu caan zeimaw zat cu pa cu feeling in kal tuk ve cu. Feeling in a rak kal tuk ve tikah khan khat lei in ṭhihpheihnak lei in kal cang. Ṭhihpheihnak lei in a kal cang ve tikah a theih ve nangmah thla na cam lo ruangah ka phan ve ka phan hrimhrim lai tiah ti a phan ve ko i chim chim ka duhnak cu kanmah lei kha bik in kan i sersiam i Bawipa aw ngaih a hau i zeitindah kan si kan nung timi kha i theih a hau i cu ve bantukin pakhat khat rak tlung i rak um hman sehlaw kanmah le kan zumhnak le Pathian lei ah zumhtlak kan sinak nih khan Bawipa a lung ai thlen. Ka din cung zong in a ṭum i kum 15 a chapnak kha Pathian aw kan timi chung ah khan cucu kan veinak cu aw kan tinak cu a si. Hika atu nai kan rak chim bantukin Bawipa aw Pathian aw kan timi chung ah khan Israel pawl cu Egypt sal lei in a rak chuahternak sal lei in Bawipa nih Kanaan ram ah a luhternak a ruang ka cu Leviticus a ngan 25 relnak 38 ah khan kan rel cang. Leviticus a ngan 25 relnak 30 ah 38 ah khan keimah cu Bawipa na Pathian Kanaan ram kha nangmah pek awkah le na Pathian si awkah Egypt ram chung in an chuahpitu a muru Kanaan ram pek kan duh. Pek kan duh tu Pathian kan na Pathian si dingah ka aw hrimhrim kan ngai lai timi kha Leviticus 25 relnak 38 chungah khan Kanaan ram a phan ternak a ruang a muru pi ka si. Adan khan ka chim cang mu ruang nei lo in hi ka kan rak phan lo hi US ah a zei bantuk in na va hlen na va thui a zei bantuk in na va ti zong ah Salomo hlenthoinak ah hin Bawipa nih hlenthoinak a zia kha kan theih lo caah si cu duh paoh in kan va chim caah si khi nangan yi mi si Kawlram political meeting an zoh tikah Kawlram kan tawnmi vialte hi a si khawh a si ahcun kan ram pi in khan rak rat ding khi kan si a case kha a pohmah kha kan tuah thiam lo caah a si kan duh paoh in kan va tuah caah a si cu si ruangah hlen pohpoh zong ah khan kal kho lo tampi um si lo maw? Le hika nangmah le keimah kan rak rat khawh hrimhrim kha Bawipa nih ruang neih lo in a rak tuahmi a si lo ruangah ruang a neih dih cucu ruang a neihmi cu zeidah si kan philh lo hnga ding cu Israel pawl Kanaan ram a lutpi lio hna ah khan nan Pathian siter awkah nan Pathian si ding ah cu kan Pathian cu khoika hmun in kan um paoh ah Pathian kha theih ding kan si. Caan zeimaw ah Pathian cu hmunkip ka kip ah um kan ti nain biakinn lei ah hin kan rak fel deuh um te hna maw? Hmunkip ka kip ah kan rak fel kho lo. Hmunkip ka kip ah um mi a si tiah kan zumh a si ahcun hmunkip ka kip in Pathian kha kan ṭihzah kan upat ding kha cucu a rak kan cawnpiakmi a si. Cu si ruangah hika ah Israel pawl cu atu nai Miphun phunruk chungah cu miphun phunruk cu biaknak dang a biakmi chungah khan cawhpulh in a um khua an sami si tikah nannih cu thimmi miphun nan si mu a nung Pathian a biami nan si mu timi kha hika cu si ruangah ralring tein rak um u kei le kin chungkhar nih cun Pathian lawng kan biak lai Pathian rian lawng kan ṭuan lai a duhnak lawng kan kawl lai nanmah cu duhthimnak kan pek hna tiah a timi chungah khan an rak um cang i cucu umnak vialte cu Pathian kha zei a rel lomi chungah khan an rak um tikah nan thlah phawih sual lai mu zei ruangah dah hika cun na eidin na eidin ding fangfang te cu na hmuh ko lai DUI nai nih lo i rianṭuan kho lo tiang na si lo a si ahcun ei ding fangfang te cun hmuh ko lai na ei ding fangfang ka cu zei si Kawlram le in Laitang le in khua a sa kho kan timi tu ka cu mah tuk le ve ka cu kan si te ko lai cu sihmanhsehlaw Pathian ṭih hau cu si ruangah ungodly society kan timi hi ka le in zumhnak le nunphung le hi ka le a phunphun Duh paoh in a tlawng leng i manh caan lawngah Pathian biak i herh caan lawngah Pathian sinah a panhmi bantuk kha cun rak um hlah u tiah hika ungodly environment lei kha chimh ka duhmi a si. Hika zawn ah pawngkam in kanmah zumtu hrimhrim kan theih lo kar te ah hin kan nunnak ah hin a thli tein mu a rak lutmi um thiam tawn i mah kong ah hin Khrihfa nih kan ralring ngai ding a si i cu kong he pehtlai in chimh ka duh bikmi cu Daniel le a hawile pali pathum kong kha si mu. Hadak Mesa Abednego le Daniel. Daniel hi vei nih Babylon sal ah an rak tan lio ah khan an auh lio hna ah khan Daniel nih hi siangpahrang hi pali tiang ai thlen ve. Mu Babylon sal an tang lio ah khan anmah ram Judah siangpahrang. Jehoiakim kut tangah rak um bal pakhat ah a pahnihnak ah Babylon i siangpahrang Nebuchadnezzar a kut tang an rak um. A pathumnak ah Belshazzar timi a kut tangah an um i a palinak ah Darius timi siangpahrang kut tangah siangpahrang pali kut tangah pakhat cu amah le a ram i a siangpahrang pathum cu sal an tannak i a ummi siangpahrang kut ah tangah a ṭhang a lianmi an si. Cu ve bantukin an pongkam ah tlaihmi sal an si tikah cun anmah nih duhthimnak an rak nei kho lo. An rak neihmi ah khan an bawile nih duhthimnak an rak neihmi ah khan an chuahmi nawl he ai ralkalh si cun thah bak a si. Cu bantuk pongkam an ṭhangliannak le an umnak a si. Le cu tikah an tlaih i an kalpi lio ah khan mi tampi tlangval mino hna an kalpi hna i annih Judah tlangval hna cu hi Babylon siangpahrang kut chungah amah kut tangah rian ṭuan ding ah ti an ti. A pakhatnak ah Babylon ah an lut cang caah an min hi kan thlen lai an ti, an min kha an thlen piak. Pakhat. A pahnihnak ah hi hna cu a zeiti khom si zongah an ram i an bawipa siangpahrang kut tangah rian ṭuan ding ah ti an ti ca an cawnter. A pathumnak ah cu ca an cawnmi special student kan timi cawnnak lei ah an chiahmi hna kha siangpahrang nih a pekmi ti le rawl kha ei din ding a si. Mu a palinak ah cun an uktu siangpahrang hna nawl an chuahmi kha an ngai lai, biaknak tiang kha zulh ding a si. Cu chungah khan khua sa i a ṭhang a lian i a tlonglengmi an si. Min an thlen tiang ah a piah ta hna lo. Min UN lei kan thlen ah khan piah ta hna lo si lo maw? Piah ta hna rih lo. Min an rak thlen piak hna. Piah ta hna bak lo. An rak rai an min tein Sadak, Mesak, Abednego, Daniel tiah ca an cawng, an cawng, an cawng i an um, an ṭhu, an dir i kha cu a si ahcun hi hna hi ca cawn cang hna seh ti an ti. Ca an cawnter hna i special student bakin an chiah hna cu mu. Special student bakin an chiah hna i cu lio ah an cawnmi zong kha Lai ca an cawng hlei lo. Anmah an umnak le Judah ca kha an cawng lo. Babylon lei an hmangmi ca le caholh le nunphung kan cawng ko. Saloma kan fale tete zong kha hi ka ram ah ca anmah ca khan an cawng chih ko lai cu. An nunnak kha van ruah cio hmanh u. Nan min zong phunphun in kal ve cang. Ca zong anmah ca kan cawng i ruah lo tein zeidah kan cawn chih rih kan ti si ahcun anmah pongkam nih an i chawnhbiak dan le an um an ṭhut dan le action lei khi kan cawn chih cang cu. Kan cawn chih lawng si loin ti le rawl tiang kha si lo maw? Ti le rawl tiang kha siangpahrang pa nih a pekmi ti le rawl kha tampi a thawthaw a pek hna i a donghnak ah wine tiang kha tel. Wine tiang kha a tel ruangah wine cu kannih cu hihi kan ei kan din kho lai lo ee ti an ti. Wine ah khan a piah ta na cang maw? Piah ta na cang. Kan ei kan ding kho lai lo tiah an ti. Rawl chuantu pa kha an au i kannih cu kan ei kan ding kho lai lo. Cu si ruangah a dang tein rak kan tuah piak tiah a ti. Kan Bawipa nih rak kan theih seh kanmah tu rian a kan phuah lai. An phuah lai lo. Keimah nih kan ei lai lo. Kannih cu Pathian mi le fa kan si ruangah kan ei lai lo ti bak kan ti hna i cu ei loin eimi le ei lomi siangpahrang ti le rawl a eimi le Nihin ah kan Bawipa nih a duh lo i a khamhmi mu ei loin kan ummi a duhmi eimi kan nunnak ah zeidah aa dang te lai timi ni hra in rak nganh tiah ti kha. Ni hra rak nganh hnu ahcun siangpahrang rawl a eimi cu an titvun ah a rocar deuh. Bawipa nih a pekmi Bawipa duhning in ei a ding i a ṭhu a dirmi kha an titsa kha vei hna lo men lai kawla cin dinmi te hna lo men lai siram ai thuhmi te hna Mah bantuk tiang kha ai thlen cu. An khuaruahhar tuk. Ei le din tiang hmanh ah kan Bawipa nih a kan sianh lo ti an ti. Cucu bak kha si. Le Bawipa cu aa lawmh ve cang cu tikah cun. Saloma aa lawmh ve cang ah a ka ṭan hi pawl nih hin tiah an ti. Cu lio dirhmun sal dirhmun cun thla an cam peng rih. Cu tikah Bawipa nih a hleicen mang le thiamnak zong kha a rak pek hna i pahran a rak pekmi nih khan mi vialte kha a iap dih khawh hna. Mi vialte cungah khan annih kha an cuang hlei, an i dawh hlei. An i dawh hlei cu kan hawipa ca kan cong lio ah khin muichia ngai rua kan ti ca a thiam i a muinak a dawhter ngai. Ma bantuk tiang khi a muichia mi zong ka thei ti lo kawm kan duh ngai ca thiam ve tikah mu. Ca thiam mi khi khin an um ve. An song pah zong ah khin sim ti lo zong ah khin ma ti khin an um i. Le chim ka duhmi cu mah khan an cuang hlei. An cuang hlei tikah an biak Pathian kha an ṭan ruangah Bawipa nih a ṭanpi ve hna. Cu tikah cun a donghnak ah hi hna pawl hi ti an ti. Hihi biaknak lei ah kan thlenpiak hna lai ti an ti mu. Cu ah ka thinlung a rak chuak ngaimi atu hlan lio atu hi cu ram a va rawk i nah ṭah lah kan timi khan an theih men nai dah. Ne seh taingin ta lu nge phumh phu yin timi khi Kawl cozah nih an rak tuah i Mah ah khin Laimi pawl cheukhat kan har tuk ruang zong kalmi an um lai. Kal i cheukhat pawl cu kal duh ruang ah kalmi an um lai i a cheukhat cun va le bohta an, an nupi le Khrihfa chungkhar i a har tuk ruangah hi kal i an kai si ahcun rian hna an hmuh colh i bangmi rian hmuh ruangah tikhin he phunphun in an va kal cio ko lai. Le sualphawh awk cu a ṭha lo anmah le duhthimnak cu si ve ko. An va kal tik tikah cun an cawn chihmi kha na ṭah lah lei timi ca pakhat lawng kan cawng ti lo. Zeidah an cawn chih, an chimh chih hna i an thiam chih i an hmah pungtin tiang an ṭial chih ti si ahcun bohṭah ba ta le kan thlen piak hna cu. An rak ṭum hna i an pale pi pi kum hla kum hra kum hling ah zung ah Judi lawng si mi khan rak ṭum ka te Judi te hna an rak si cu. Mah bantuk tlawmpal ah kum hnih an rak kai BC te hna an rak kai cu. A cheukhat nih ka mah kha zoh i rian ṭha hmuhnak si a kai ti min a kal ve mi an um i cucun vaivuan mi tampi um. Mah bantuk kha Daniel, Sadak, Mesak, Abednego pawl kha tikhin an kal tikah annih kha biaknak lei thlen tiang mah kha an rak duh ve cang. An kut chungah an um cang cu. Le kho tikah zen timi bantukin kut chungah a ummi hum ciami ti bantuk duh puan thlen khawh a simi mah bantuk kha si ve tikah zeitin a kan tuah lai an ti. A dong cun biaknak lei khan ti cang kha mu. Biaknak lei ah hi amah lei a rawitu lei deuh a iap khawhmi nih kan hi pawl hi hi pa hi kan tei kho ti lo ruangah biaknak hi siangpahrang nangmah nih na milem na tuah lai cu biaknak ahcun kan biak dih lai a bia lomi cu meiphu chungah chiandeih thong chungah tiah an ti si ko kha cu lio ahcun Sadak Mesak Abednego Daniel lungua bak an biak lo an rak ti rihmi kha zei si kannih cu kan biaknak kan i thlen kho lo meiphu chungin siseh chinteih thawng chungin siseh a kan khamh kho lo zongah kha a kan khamh kho lo zongah meiphu chungin a kan chuah kho lo zongah Chiandeih thong chungin a kan chuah kho lo zongah kan thi ko lai. Zei ruangah dah kan ṭanhmi kan Pathian ruangah ti kha si cang. Kan biakmi kan Pathian ruangah kan nun dihlak in kan ṭanh ko lai ti an ti tikah a ka khamh kho lo zongah timi kha a ka pek rih lo zongah Jakob nih an i paih lio vancungmi he tei lo ding cu theih cu a ṭhawng tuk lo nain a thlah lo a thlah lo ni cu kal lai lo thluachuah na ka pek ta lo ahcun tiah ti cu mu he tiin Thazaang chuak in heh tiin an i paih len ko eh. Ka, na ka pek lo ahcun minung len a ba ngai ve lai cu. Minung len rian kan ṭuan cio ve ko lai, kan ṭuan cio ve ko lai. Nain thlah hlah u Pathian duhnak kha. Na ka pek ta rih lo ahcun na ka pek ta rih lo ahcun pawngkam ah thil a cangmi kha Pathian mu a thei lo a thei lo ti cu ka ti lai lo kan theih nain covo len kan kal tuk mi ah khan covo len kan kal tuk mi ah kanmah kha kan vaih vuan cang mu a kan vaih vuan tikah cun a donghnak cu kanmah zong kha thla na cam lo zong ah ei le din ding na hmuh ko lai Na dam lo tik zongah khan 911 na auh lai i helicopter hmanh nih an kalpi te ko lai. Sihmanhsehlaw kan theih hnga dingmi cu cu hmunhma i thlacam lo hmanh na ei le din na ngah. 911 ah vei zawt na fahnak caah thlacam lo hmanh in helicopter tiang auh khawhmi dirhmun na sinah an phanhtertu tu kha na theih a hau. Mah te kha na theih hau. Cu a ṭhatnak hmunhma a rak ka phantertu hi ho dah si timi cu theih hau cu. Le cu si ruangah hika ungodly environment kan timi biaknak lei ah mu biaknak lei ah ka kal zongah kal lo zongah zeidah poi an ka veh zongah veh lo zongah zeidah poi timi ah khan a poi tuk cang. Ani Laimi hna le bang cu min i ap i tlau deih kan hmang si lo maw? Min ap man i online in ap khawh si seh law kan fale nih hika nau ap te hna online in ap khawh si seh law cu online chat tin dir lo law le online chat man ah khin vei a ṭha lo tin online kha van tuah duh paoh i inn ah um i ti te nai kholh pa duh paoh in tuah i ngaih duh si le ngai i ngaih lo si le ngai lo ti khin chaw holhter men kha mah hrawnghrang khan kan i za te ko lai cu. Cu si ruangah Saddam Meshach Abednego kha zei bantukin an siangpahrang le an umnak kha i thlen ko hmanh sehlaw annih an biaknak kha an i tlaihchannak le Pathian sin an kalnak ah aa thlen lo. Aa thlen lo tikah cun kawr ngaimi pakhat Daniel chiandeih thong ah an thlak lio ah khan chiandeih cu a pawn tamter an tamter a va chiah ah khan a ruh man ke tang lo ding khin ei dih ding si. Cucu tiang a pawṭammi chiandeih ah cu hlan vialte an chiah paoh ah hohmanh nun buin thaizing ah um bal lo ruh lawngte an tangmi chiandeih tampi a paw thep ko in an chiah hna i ei hnga dingmi kha Daniel Bawipa a ṭihmi Pathian hmai ah dinfel te rak ummi pa cu chiandeih thong ah an chiah ah khan ei dah cang cang chiandeihtu nih khan an kulh i a ṭha bikmi sawlfa bantukin chiandeih chungah an kulh i it cu dai tein it kho lio ah khan Darius cu zan khuadei it kho ti lo inn chungah he tiin a ṭha tukmi ka din sui le ngun va lungvar in tuah piakmi ser piakmi a duh si le e a duh si le a pu a duh paoh in khit aw silole aircon a phuan khawh i ṭha tein body cut he nungak dawh dawh he ummi a duh paoh in zureu ṭha ṭha din khawhmi a duh paoh ei a din khawhmi Darius siangpahrang pa cu Daniel chiandeih thong ah an thlak zan, an eiter zan, chiandeih rawl an chah, chiandeih rawl ding ah an chah zan bak kha Daniel caah cun him tein rak it kho nain Darius siangpahrang caah cun it kho bak lo. Zeitik ah zan khua dei te lai timi kha a ngaknak ah a thlan pi nih paih dih kha chok lengmang i zeitin dah aw tiah ti zingka dei hlan bak ah va kal cang. Chinteih ve thong inn ah Daniel Daniel ti Bawipa ka um ko tiah rak ti kha. Daniel nakin a bawipa kha siangpahrang pa kha aa lawm deuh. A rak i lawm tuk. Cu si ruangah mi nih cun an rawi i atu tan ahcun a thi ko lai tiah a ti. Daniel zong nih ka biak ka Pathian cu ka thlah kho lo, a ka khamh kho lo zongah, meiphu na ka khamh kho lo zongah, chinteih thawng in na ka khamh kho lo zongah, Bawipa Pathian cu ka thlah kho lo timi kha Bawipa nih cu thil nih cu a lawmhter tikah cun a donghnak ah Bawipa nih chinteih ka cu a cipter i donghnak ah cun nawl a chuahtu lila kha hi pa a biakmi a nungmi Pathian a biatu a si tiah a rak timi kha si. Ai thlen dih ko, si lo maw? Ai thlen dih ko. Nebuchadnezzar siangpahrang pa ai thlen. Babylonian rak rat lio ah ka Jerusalem in thilri vialte Jerusalem i thilri vialte biakinn i hmanmi vialte ai ken dih. Cu ve bantukin a fapa chan ah a fapa chan ah Belshazzar sin zongah khan a rak phan dih ko. A fapa chan zongah khan cun a fapa chung zongah khan Daniel le Shadrach, Meshach, Abednego an um ṭi dih ko. An biaknak zei bantuk le an siangpahrang zei bantukin phundang kan chim cun a uktu le a uktu nih a chuahmi nawl hi a zei bantuk thlen ko man sala a biak Pathian ah hin ai thlen lo cu. An i thlen lo ding kha biapi. Zumhnak le kal hlan lang nih ahcun maw thinlung ṭhalo vialte cu thlen hau cu mu. Keimah ka nawl in um ko chim la holh la ti bantuk te hna cu zeidah a caan caan timi cu ngaihpiak ding si cu kanmah nih. Khakha minung lei in kan tuah hnga dingmi zumhtlak kan sinak ding kha zei bantuk pawngkam i thlen seh kanmah nih kan i thlen lo ding kha a biapimi a si. Kha cucu siseh law cu si ruangah kan fale tete siang an kai tikah khin India na police vei ah vei vei Blue Mountain kai lio ah Leitak lei pa si Solomon timi ka rak zulh pah lengmang i chan chan ni thum ni zan lei khi ziah inn na hlan lo eh tiah ka ti a hla ma tuk ka hla tuk mi tiah ah sapa ka hlang lo kan i kaih kho lo hika lei ummi pawl he tiah an ti Zei ruangah nan kaih lo tiah ti kei le ve Kawlram ah kum 12 rong ka ṭhang ve tiah ti su mu tan singi fel tukin ka tuah ka roommate pawl an ei an tuan chian ve gi angkin an bai an du pawl na zarh khat zarh hnih na um thla khat a voi khat tan si an rak tuah Mah bantuk ah rak si lengmang tikah mu mah bantuk ah rak si lengmang tikah a donghnak ahcun mah hi kaa cawn sual lai tiah ka ti tiah te thil ṭhalo hi cu si ruangah kei cu scholarship ka ngah nain teima ko ning ka ti ka mongh ko i ka rak ra ve ko i tikhin ka um ka kal ko tiah ti le thil ṭhalo kha kai cawn chih sual lai tiah timi kha kei cu ka uar ngai. He kan fale tete zong kha mah bantuk thil ṭhalo cu si ruangah Kawl holh in chimhmi kha zei dah si ti si ahcun Sepita pakan nih sa chin ro sapita pakan ku siva. Silo ma? Ai ka cu takha tung zong cun an va hmang ko i ti. Le a thiangmi pakan tein ti le rawl ei na duh a si ahcun ei cianak pakan kha thiang tein na ṭawl hau ve cu. Mah kha biapi ngai cu. Kha a cawnpiaknak va si ko i kan zunpi kan kal lio te hna khan nangmah na piah na tal cu nangmah nih phisin hau cu ningzak a simi cu kanmah piahtana a zeihmanh si lo mah tein tuah khawhmi kan phisin lomi kha Hun ana kan va khai thlalang mai kan ziak i sen lakin a phet dih nu na sam kan i hriah kan i hriah a vei ah sambu tampi um le innchungkhar rian an ṭuan cio tikah mah te na ka pa te na cu tikhin vei ha kan i ṭaih lio te na kan hnawt khawh ding si ko cu um cu mah te kha can a sau a si ahcun na ṭuan ve ka ṭuan ve in skill kan khat hi a fawi te cu kan ṭuan khawhmi kan tuah khawhmi te khi cu kanmah tein kan i take care khawh ding vialte khi cu take care a hau ve cu. Cu si ruangah mah tiang kha a biapi mi a si. Le cu si ruangah kan cawnnak i thil a simi te kha kanmah nih teh kan pawngkam ah a cangmi kan fale nih teh teh kan cawn chih sual maw? Sianginn ah cun kan va um ko man inn ah kan rak phan tikah American nih a rak phanmi kan fale cu khin si ko zoh hmanh tiah cheukhat pawl motor kan i cit i ka cit pah ngai ve cang so an motor dua na motor cu kawl holh in kan chim sipin ka lo e tiah ka timi khi nih sipin ka khi nom phurmi nom phurmi sipin ka ka motor khi tlon ve ma tuk tiang man busy nga ti zong chan chan na khin ka ruat pa i le mah le style cu si ve ko i te a thianghlim mi ahcun ho paoh khi kan duh ko i Ah tuk khi an um thiam ngai cu mu. Mah tuk tiang kha kanmah zong nih ṭha tein chimh lo ding cu si na mah tiang cu rak ra cawnpiak an ti an le mah kha pongkam in thil a sining te kha kan theih kal kan i theih lo kal lak te cu te nih cun kanmah kha influence a kan tuah. Cu khawh ahcun hi hi a style American style si cang ko rua tiah kan ti a donghnak cun zumhnak lei tiang zong khan kan kal cang duhsah tein kan pial pah cang i kan daithlang cang i kan va daithlang ruang ah khan kan sipuai kha ciah lo. Sihmanhsehlaw kan ṭuan khawh ko. A daithlang lomi pa kha ei a din khawh ko. Selo ei a din khawh ko. Sihmanhsehlaw thil a cangmi cu a zan khat ka chimmi kha a zan khat ka chimmi kha Bethlehem khua cu an kal tak i Moab ram ah cun i ṭhial i nupi pasal an va neih hna i Orpah le Ruth zong Moab nu an ṭhit hna. Silon le Khilon zong nih an ṭhit hna. Kum hra a rak rauh hnu ahcun ee thlennak tampi um ee. Si lo maw? Caan a rak rak deuh deuh ahcun minung i thlennak a rak um. Zei bantuk dah thil ṭha le naa thlen lo si ahcun thil suar thil ṭhalo le aa thlen cang i kal cang. Va thlen ding ka har ngai cang mah bantuk kha sinh faw hin ser si cang. Nu le pa i chawnh lonak a fawi te cang mah kha cu. This is America ti tiang kha a phan khawhmi dirhmun ah a ummi kan si. Cu si ruangah chim lengmang caan can cu phaisa cu kan duh cio ko. Kan duh tuk cio ko. Sihmanhsehlaw kan fale tete ṭhithruai le a zulh awk simi biaknak le biakinn le panhpi ka cu daithlang hlah usih. Rian rian pakhat lawng kan ti a si ahcun kan hawipa le bang cu ah OT in chim se ka ingkuang ti ati ka kum hi a no tuk in ka rak phan i a taktak ah ka kum rup in pension lak si kum 90 le kum 7 ah hi pension la ding ka si tiah ti. Atu ah hin UN a kum ah hin kum 30 lawng si rih. Mah tuk tiang kha a va kal ding a si. OT hrim cu ka theih duh lo tiah ti mu. Le chim ka duh bikmi cu zei si ti si ahcun rian rian cu kan ti ko eh ṭuan ding si ko. Kan fale tete kha ṭha tein Khrihfa nuncan ziaza biakinn lei kalpi ding kha kanmah nih philh lo ding. Ni khin ah na family ka family kha usa kan pek ti lo, biakinn lei ah kan pek ti lo, rian lei ah kan pek deuh. Rian business lei ah kan i pek deuh i phaisa cu tampi kan hmuh ko. Kan fanu kan fapa ṭha tein kan take care kho ti lo. An upa si ahcun hi vialte kan fanu kan fapa nih khan a kalpi dih ko lai. Pakhat khat ruangah ni na ṭha tein na take care khawh a si ahcun ei le din cu na har le lai lo cu mu. Ṭha tein na take care si ahcun hi vialte business in tim ka hi ka rak lutpi ṭhan lai. Ka rak lutpi ṭhan lai hi ka lei ah na va kawl hau ti lai lo. A rak lut ṭhan cang lai. Nihin ah hi ka lei tiang family tiang rawk lak tiang in rawk ti tikah siapa kan um ko si kan kal pah ko si tiah hi tin cu aa thei lo. A caan a va sau ahcun ti Khrihfa ziaza in ṭha tein kan cawnpiak kho ti lo ruangah a donghnak ahcun kan hmuhmi vialte kha kalpi ko lai. Nan ṭha tein na tuah si ahcun na hmuh kho lomi vialte kha rak hruai ko lai. Zeituk tiang dah ka nu le ka pa nih mah tuk tiang in maw chance an rak neih cio ko nain kanmah sinah a kan take care khawh timi kha ca an cawnnak a sang deuh deuh cun theih khawh lai cu. Minung kan thluak a niam tuk sin kan theih kho lo. A niam tuk mi sinah bia ṭha ṭha va chimh te na har ngai. An theih kho bak lo. Le cu si ruangah suci nih kalpi lengmang kha pakhat nak ah pingiazi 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 ti lengmang mi kha cu si ruangah minung pakhat a fimthiamnak niam tuk mi khi paisa dollar thongkhat va pe law a paknak tuktak le kuak tuktak ah a vei lai a ve kun ya ah sihmanhsehlaw fimthiamnak a ṭha deuh mi cu thongkhat ah hin zeidah ka family ah timi ruat cang. Zeitindah a si khawh cang len khua tuaknak ruah khawhnak kha rak pek cun fimnak lei fimnak lei ciamma yi lei kan ciamma zong ah ve kan kan ve kho lai ate kung ngiang ka song ti si lo maw kan kan pum le kan ngandamnak zong thluak nih theih khawhmi si tuahtan khawhmi ah um ding a si ti a ti lengmang mi kha si cu. Cusilang kan fale tete zong kha mah bantuk ah khi Pathian a thei lo ti cu ka ti lo mu. Cheukhat cu Pathian kan thei tuk kan ti nain kan fimthiamnak a nem tuk ruangah Pathian bak ka kawl lio a si timi tu tiang amah tluk khi kan nuncan ziaza aa dawh lomi tampi um cu. America ram ah ṭha tein fimnak kaimi master te hna dihmi cu law lei te hna dihmi cu ka piangthar ko ve ti a choi permi nak khin minung le fimthiamnak le cu ngah deuh la. Minung zong a sesan deng ka thei deuh la. Nan thiamnak fimnak le in kan Pathian ka kalmi si lo i kannih cu Pathian he kan kal lai i anmah nih an theih kho lomi tu kha hnangam daihnak kha kan hmuh ding a si, kan lamtluannak ding tu kha si. Cu si ruangah kan fale te kha pongkam ah zeihmanh a si lo kan timi tiang kha a zei a si timi kha kanmah nih mah chimhhrin cawnpiak kan pawngkam ah mah tuk tiang hin a rak kan vei cang timi kha hika zawn ah chimh ka duhmi a si. Nga cu si ruangah hika Esther ngan pakhat relnak pahra chung khi ngan pakhat Esther kong khi an rak rel bal ko lai na Esther ngan pakhat kan rak rel a si ahcun Maw? Esther bawinu siangbawinu a sinak kong kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi a si. Ahasura siangpahrang nih Ahasura siangpahrang nih maw Ahasura siangpahrang nih a lianngannak mi vialte kha kum khat ah voikhat show a tuah. Show a tuah i cu show a tuahmi cu ni za le tungchau i seh ni za le 80 a tuah na i a ukmi ram za le ram 20 le ram sarih chungin ram ṭhen si lo mu ram Ethiopia India ram khi ka lei tiang amah a ṭhut umnak a pennak cu Susan timi khuapi in Ni za le 80 bak kha show a tuah. Mi vialte cu an rak ra i siangpahrang a show a neihmi vialte, a ralkap a neihmi vialte, sui le ngun a neihmi vialte hitin a zoh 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 an zoh an zoh kan siangpahrang hi cungnung bak ko tiah an ti. An rak duh ti cu a dih hnu ah khan zeidah um rih ti si siangpahrang rawl danghnak puai a um. Siangpahrang rawl danghnak puai a tuah i cu siangpahrang rawl danghnak puai a tuahmi ah ramṭhen 127 i bawi vialte kha ti le rawl cu biahin nan raw kan timi an ei an ding hna i kha an ei an ding hna i Esther pakhat pahra ahcun rak rel law siangpahrang bawipa cu zu nih a lung a lawmhter tikah tiah a ti mu. Zu nih a lung a tawn tikah zu nih a lung a rak tawn tikah aa lawm a rak i lawm. Zeidah cangcang ti si ahcun mah vialte ka bawi hna vialte hmai ah hin ka nupi Vasti nu khi siangpahrang nu i ai chinmi luchin rak i chinh seh law aa dawhnak bak kha rak ti a seh timi kha si. Siangpahrang nu Vasti nu nih hin Siangpahrang pa kha theih cu Ahasuerus kha voidang ahcun mah bantuk a rit lo lio ah a ka uk nain atu ah a ka ukmi hi ka, ka bawipa hi a hman ti lo timi ka theih. Siangpahrang nupi cu aa dawh timi cu an theih. Sihmanhsehlaw atu ah hin mi hmai ah chuahpi timi hi mi nih rak ka cawisang hna sehlaw rak forh hna sehlaw timi kha a si timi zong kha rak theih. Cu si lawng ah chuak duh lo. Zu nih a lawmhter, zu nih a thinlung a puamter, zu nih khan a lawmhter tikah cun mi hmai ah mithmai ṭha a hmuh i mithmai chia a pemi le a theih duh lomi holh a theih a si ahcun a thin a phok cang. A cheukhat nih thawngṭha chimnak an chim. An nu nih ṭha tein upat thiam lo caah a bawi nu sinak in a ṭhumh ti khi si. Upat thiamnak an chimh. Kei cu tikhi lei ka hmuh lo. A ri te cu upat ding zong a tlak lo. Silo maw? Vashti nu kha fim ka ti. Ka, ka vapa hi ziah voi dang ah a nupi pei ka si ko cu kei cu a vapa caah pei ka nun pei kai pek cang cu ka vapa caah si ziah mi hmai ah mah bantuk i chawnnak ah cun zei ruangah ka hman. Tlawmpal zu kan rak mong nu artir keu tuah hei ti hrawnghrang mu. Ake arke rak em tuah, barbecue rak tuah tuah. Kan pa ziah tiah van ti sia cun na nu na ṭih hlah maw tiah van ti selaw zeidah tiah tiah an i thawk cang cu nupa boxing zu si cu mah bantuk kha a lungpuam termi kha rak tuah ko nangmah nih ei din cu tiah e tiah va tuah sela a nupi ṭih khi hiti kan ti ṭhan cu nu le va khi i ṭih le i teinak ah hin i ṭhit si selaw atu ah in ka nupi e in kan i thua ta rih lai na vuak ta rih lai ka tei hnu ah asilole a ka tei hnu ah kan i ṭhit ding si cu tikah khan ka nupi kha ka tei lai cu tiah ka tei hnu ah kan i ṭhit ding a si kan i dawt caah si cu si lo maw a nupi tei a vapa tei zei tu a kha au fong len zong a nupi hmai cu dai dip in um ko lai nih cu rit te thi in thi ko lai hei di rongrang cu ahcun pa nih kan duh lo ciammam i i upat ding ka si cu i upat ding Esther bawinu nih cun ka vapa hi voi dang ah ka auh lengmang i voi dang ah kan umṭi lengmang ko atu tan ah rak aumi hi cu zu si cang hi amah si ti lo tim ka rak thei a chuah duh bak lo a dirhmun a dir chuak lai lo tiah ti Zu a rimi pa a thin hong tuk ve i amah nawl si teh zu rit lio i a sung phiat tuahmi khi a hman hnga maw ti zong ka ruat. Nain Pathian program a si ve tikah mu. Pathian program cu amah ning tein a kal. Cu si lungah Bawipa cu a ṭha ka innchungkhar ah Bawipa cu a ṭha Khrihfabu ca kan timi khi si lo maw Bawipa cu a ṭha kan ti lengmang mi khi thil kan hmuh ruangah khin cu kan hmuh lio lawng ah khin a ṭha si hlah sehlaw a program ah a ṭha ti ding khi si ding si. Amah nih kan innchungkhar ah a kan kalpi cuahmah a duh si le a kan ṭumpi can um lai, a kan phum can zong um lai, a ṭha ko. An duh si a kan cawisan can um lai, a kan kaipi can cho can zong um lai. Bawipa hi a program ca a ṭha ti ding kha ti khawh ding kan kan herh. Le cu si ti ah khan Vashti cu kal duh ti lo i Pathian program zong cu si lai cu a donghnak ah cun Vashti nu cu siangpahrang bawi sinak in ṭhumh i siangpahrang a nupi si ding ah pakhat kan kawl lai an ti he tin ramṭhen ramṭhen si lo ram 120 chungah cun an kawl cang an kawl cang kha siangpahrang nupi si ding ah Cu lio ah hodah an hmuh ti cun Esther. Esther cu hodah si ti si ahcun ngakṭah a si kha. Ngakṭah a si. Ngakṭah lawng ma khan si lo mu. Mordecai nih aa cawmmi a si. Ai cawm chung vialte a pu bia ṭha tein a rak ngai. Mak ngai ka timi cu Esther hi aa dawhnak nih siangpahrang inn chungah a hruai. Kan fale tete an pumrua aa dawhnak nih bar ah hruai hna hlah seh. KTV ah hruai hna hlah seh. Karaoke lei ah hruai hna hlah seh. An i dawhnak tete kha biakinn ah kalpi ding kha biapi mi si. Cu ti nan kalpinak a hman a si ahcun GPS hau lo tete in nupi ṭha va ṭhan nei ko la. Aa dawhnak kha amah taksa duhnak le pawngkam duhnak in hmang loin aa dawhnak nih khan ding tein siangpahrang inn ah khan a luhpi timi kha kan hmuh. Aa dawhnak nih kan thiamnak nih kan hrawh hlah seh. Thil kan ti khawhnak nih kan hrawh hlah seh. Pathian biakinn lei ah a sunparnak ding caah khan kalpi ding kha a biapi ngaimi a si. Voikhat hika pastor ṭuan ciami kan hawile pawl nih ah siapa atu hnu ah hlan lio zong ah Kawlram zong ah pastor kan rak ṭuan bal i atu hnu ah ah praise worship am sak mi te hna vei te hna ke a rak nung ngai a zeitin dek si zeitin dek si tiah a rak ti mah kha cu maw tiah ka ti ah muh ning cu aa dang i hlan lio te hna cu kan i baptist te hna cu solfa thiam nih na kan hruai lai kan ti solfa thiam nih a kan hruai ko i a kan thiam mi hla man khi ZBC 460 rong ummi ra kan poh 20 hrawng kan sak i caan can le bang ahcun kum khat chung a tipil in hnga ding i um lo ahcun lawmnak ni timi te hna kan sak manh lo ti tiang ka si mu le chim ka duh bik mi cu Mah kha hla hruaitu zong ka kan hruai ve i amah le chan ahcun ṭha ve ko eh. Hla zong ka rak thiam deuhmi si tikah mipi thiam deuhmi si tikah rak pek i thaizing kip tu ah kan sak i fung hnih fung thum in. Sihmanhsehlaw tu i kan fale nih a kan hruaimi zeituk tiang dah nihin ah kan ṭhangpok i an hla nih kan thinlung ah rian a ṭuan timi khi mah tuk rian tek tut lio ah hin an rak ra ciammam mi zei dah si zan a ṭha tein practice an tuah cu an i pek cu kan hla in nung hnga maw ti an rak pek. Cu lawng si loin hlan lio ahcun keyboard area pakhat a keyboard pakhat kan nei. Atu ahcun sabuai kan khin piak khawh na cu mic pa zeizat kan nei cang. Salo maw? Cun an hman nganmi drum kan nei a si ahcun a tum hnga ding hau cang, keyboard a tum hnga ding hau cang, guitar le tampi an rak um ve tikah bik in chim ka duhmi sabuai khin piak zong kha hau cu. Kan fale tete biakinn i rat khawh ding le hmunhma an khawhnak ding kha kum 55 cung ka cu a liam pah cang. Ni liam le kan kal cang. Kan fale tete ke cu zeidah hau ti si cun mah bantuk sabuai khin piak lam ser piak kha hau. Cuti kan i phih piak a si ahcun an kal ve ko lai pongkam ah. Kan kal lo zongah zeidah pawi? An hlawh nakin kan hlawh man ṭha deuh, kan cung khawh deuh. Cu si ruangah nikhin na zei ruangah praise and worship nih mah tuk tiang ah kan thok i mah tuk tiang an i pek i mah tuk tiang an pahran an rak chuah khawh kan ti si cu bantuk zong kha i pekchannak zong a tel mi a si ve bantukin timhlamnak ṭha zong an nei i khi ka cabuai ṭha tein kan khin piak khawh caah si cu mah bantuk kha kanmah zong nih kan tuah ding a si. Cu ruangah an i dawhnak le thil an ti khawhnak ah hi ka le an rak ra. Esther siangbawinu aa dawhnak phundang kan chim si ahcun mu a virgin sinak kha siangpahrang inn ah hrawi a virgin a virgin sinak nih siangpahrang inn ah hrawi siangpahrang a rak si hnu ah khan Mordecai nih Mordecai nih zeitin a ti zei miphun dah ka si aho dah ka pa si ti na chimh lai lo tiah a ti cu a chimhmi tiang kha siangpahrang nu a si tiangin a pu nawl kha ngai cu. Bawi pakhat te lawng si ko cu. Siangpahrang nu cu cungnung tuk cu mu. Na nu le na pa kha mezung tein na rak ṭuan i fang 18 hrawng na thawk i ka fanu ka fapa tiah 18 in innchungkhar an cawm dih. Na siangkai zong an cawm dih kha mu. Nikhat caan khat ah bachelor na si lai, nikhat caan khat ah master na si lai, nikhat caan khat ah PhD zong na hmu lai, na rian zong a ṭha lai, na lok a ṭha tikah ka nu na thei lo na hngal lo eh ti tiang kha kan rak ti ding si lo i fang 18 tein maw ka nu hi tiang hin a rak ka phanpi timi kha theih hau. Zalo maw? Voikhat cu interview an tuah hna i mi pahnih a fapa kha PhD hmuhmi si rian a sok. CEO nih rian interview an tuah kut an i tlaih. An i tlaih i pakhat pa PhD hmuhmi pa le master hmuhmi khan rak sok i master pa kha pek i a thin hong tuk zei ruangah tiah tiah va kal hnawh ṭhan. Cuti a si ahcun va kal law na nu kha a kut va tlai tiah a ti. Le zeidah si hnga tiah a ti i CEO pa nih a nu kha inn ah a va kir hnu ah a kut a tlaih. A nu cu thil a su i cuticun mi sinah rian a ṭuan i a cawmmi fapa si tikah a kut kha sapiamuh detergent zong nih a ei pah cun a tek pah phar pah ei ti bantuk in um tikah a nu kut kha tlaih tikah a fapa a kut no tein a tlaih khawh nak ding caah a nu a kut kha mah tuk tiang kha a cian hau timi kha a rak fiang. Cu tik a si ahcun ka nu pei hi tuk tiang hin rian a rak ṭuan hi timi kha a rak theih hnu ah khan rian kha a va chimh ṭhan i cuti si cun na thawk ṭhan lai tiah a ti. A PhD ti ni nakin rian ah khan zeitluk na zum a hau timi tu khan rak lutternak kha si. Le cu si ruangah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Mordecai zong nih atu nu te kha hi ka lei ah ngakṭah nuhmei in cawisangmi si ko hmanhsehlaw a pu bia chim kha ṭha tein a ngaipiak. Aa philh lo timi kha chim ka duhmi si. Aa philh lo. A donghnak ah cun Judah mi sinak kha aa theih cu. Aa theih tikah kan thah hna lai ti an timi kha a donghnak ah Esther bawinu hmangin a miphun kha a luatter ṭhantu kha a luatter khotu kha cucu Esther a dirhmun a hmannak kha si. Le chim ka duh bikmi cu zei a si ti si ahcun Siangpahrang Ahasuerus hmanh zu nih a vaih vuan i innchungkhar a hrawh a si ahcun ESL hmanh cong kho sai lomi nang le kei cu tuah bi si cang. Si lo maw? Kan khua pa ESL placement tax an tuah i a tuah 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 dih ciammam cu a ṭhutnak placement seat ka sang tuk an ti cu. An kaiter i a thiam tuk hoi lo i zei ruang ah dah ti ani a va tuah sual mi a va hmaan din ti a si kho lo ti an ṭhumh mah bantuk te nak van ah cun um nain thiamnak le ahcun a har ngai cang taktak ah kan phurh khawh ti lo. Lo maw? Le mah bantuk tiang kha innchungkhar hmanh mah bantuk pongkam nih khan a kan hrawh, a kan hrawh. Thlarau lei ah kal cupmap mi Bawipa, Bawipa nih hi pa hi ka lung a tling a timi Noah innchungkhar kha zoh hmanh u. Bawipa nih ka lung a tling tiah a ti. Noah buanchukcho hmanh ah kan Noah nih innchungkhar a lutpi hna cu maw zumhnak in. Cu tiang ahcun rak ṭha ngai nain Sapit grep khi kan ei ahcun simpi pah ngai na a hang ahcun a ngah ti lo a kan vaih vuan ve cang. A mu tiang hi a pum tiang in van ei ahcun a simpi ko. Le mah Noah zong kha zei dah cang cang a dong ahcun zu cu a zu oh vei sabit hang cu a ding ciammam i a ri i a donghnak ah zohchia lak tiang in a rak itmi kha a hmuh. Ham nih a hmuh ko nain a zohchia tiah a ti. Zoh duh lo. Sihmanhsehlaw u a nau nih cun ṭha tein a vei an fim ṭawl piak. A donghnak ah zeidah cang? A fapa Ham kha chiat a serh cu. Chiat a serh. Chiatserhnak tiang thluachuah hmu le ka chiatserhnak tiang a donghnak ah phantertu kha zeidah si ti si ahcun thlarau lei hmanh in Bawipa lung a tlingmi Noah hmanh kha cu bantuk ah cu bantukin innchungkhar ah a phanmi a si. Cu si ruangah kan i ralring ding bak khi si ko. Timote pa hrang nih a chimmi ka thinlung ah. Kutka uaing in kan lut i a donghnak ahcun a ziat tama tein rangka vei vei ah zei dah si cu tama ro ah kan chuak than ko cu. Hi kal in kan lut, hi kal in kan chuak thiam ti lo. Poinak cu ani ramdang hna cu eh tlawmpal te an ti, ramdang style an ti. Kanmah nih cun wine te an ding i wine le tin an dihter ko cu. A laklawh timi phone, a laklawh timi pawl le thaizing cu off si, kip tu le vei vei si, zarhte ni si, thiam tu le zarhpi ni si. A cu si ruangah a laklawh kan ti. Kan nih cu kal in kan kal i kan chuaknak kha gir kho ti lo. Kal in hi kal in kan chuak tikah cun a hrok dih. Cu si ruangah tongh lo ṭha ko. Thlarau lei kan timi Pathian lung a tawngmi Noah manh hi innchungkhar ah a bawitertu kha mah bantuk a si. Siangpahrang Ahasuerus man kha mah bantuk te kha a lung a puam te a lawmhter i zu nih a lawmhter mi la zu nih lawmhnak a pekmi hna hi thil ṭha cu a rak chuah lem lai lo. Cu si ruangah mah tuk tiang a simi si ruangah a zeihmanh kan ti lai lo tiah kan timi kha kan pawngkam ah kan fale tete, kan tlangval le kan nungak le nu le pa zong cute cu kan i ralring ngai ding a si. Kan pawngkam ah Pathian thei maw an thei ve ko, ungodly society kan timi pawngkam ah thil a simi kan theih lo karlak ah kan cawn chihmi tete hi nihin ah zeihmanh a si lo tiah kan timi te duhsah tein a rak lut tikah a donghnak ahcun kan ca hin a ṭha lomi thil tampi a rak chuah caah vei ah Phungthluk bia 23 relnak 31 ah kan hmuh khawhmi cu zeidah si ti si ahcun 30 le Phungthluk bia 23 31 ah Kan hmuh khawhmi cu hrai chungah senkirker tein a um i tleu dildel tein a lang i vun dolh ah nal ngai in lanh dawh a simi zu khi va zoh hlah. A donghnak ah cun rul bantuk in mi a cu i phing-er sivai bantuk in mi a henh. Van dolh ah nal tein a lut hnga dingmi zu khi a zoh hrimhrim a kan zohtermi a si lo. Cun 23 pakul ah zu rit hna he i kom hlah, saram mi hna he zong i kom hlah, zeicahtiah zu rimi le saram mi cu sifahnak a phan lai i ei le it lawng na rinh ahcun puanchia he na vak tuan ko lai, tuan deuh tein na vak ko lai. Zu le sa cu kan din kan ei a si ahcun Zabua nih a ka tlak eh tiah PC kan ti rih. A tam deuh kan ding paoh a si le rianṭuan khawh a si ti lo. Kan off day a tam. Vacation le lak kan duh ah ngah khawh a si ti lo, lak lo ah a ṭha lo. Puai a rak ṭhih a rak ṭhih lengmang ahcun puanchia he tuan tein vaknak a fawi te ko. Cu si ruangah Kan rak rat lio ah khan kan theih ko lo maw? Galatian pathum, relnak pathum, pali ah khan ziah mah tuk lawmmam in an hrut ee tiah kan ti kha. Nan i thawk ah khan thlarau mi sinak in thlarau in nan i thawk i nan donghnak lei ahcun nan mi hring sinak in zei ruangah nan in donghter duh? Cu tuk lawmmam in zei ruangah nan hruh tiah kan ti. Malaysia kan rak ra lio kha aho paoh kha cheukhat cu do hna kan cuai i cheukhat cu pong hna kan pong i he tlamtling hnga maw tiah kan ti. Kan rak rat lio cun thla kan cam ngai i kan rak phan ciammam cu a donghnak ah cun kan mihring sinak te hna hi a chuak sual hnga maw? Bible nih a kan cawnpiakmi si lo. Cu si ruangah hi kong ah hin kan pongkam ah Kan theih lomi, kan i hngalh lomi karlak te ah hin a chuah khawhmi a si. Le kuat hnihnak Korin a ngan pasarih relnak pakhat khi zumtu hna Paul nih siter a kan duhmi cu Kuat hnihnak Korin ngan pasarih relnak pakhat ah ka dawtmi ka hawile hna, hi biakamnak vialte hi kanmah pek kanmah kanmah pei pek kan si cu. Cucaah pum siseh, thlarau siseh, a thurhhnawmtertu paohpaoh kha i thianh u law Pathian ṭih bu tein um u sih. Pum siseh, thlarau lei siseh, a thurhnawmtertu vialte kha i thianh dih u. Thianh dih u. Kan i thianh dih hau ko. Pathian duhnak tu kha kan kawl a hau. A cheukhat pawl cu in a luatmi zong nan um lai. A luat cangmi zong nan um lai. Cu ruangah cu vialte kha kan i thianh ding pum a hnawmtertu Bawipa nih a kan ser lio kan nu le nih a kan neihka lio te ah khan thiang tein minung cu kan rak chuakmi kan si. A donghnak cu mah duhthimnak taktak in a ei a ding a hmawm a zukmi kan si ruangah Paul nih cun na pum sa ah na thlarau caah a thurhnawmtertu vialte cu i thianh. Proverb chungah cun a ding hrimhrim ding cu chim hlah. A zoh hrimhrim na zoh lai lo, na mi ser bak in nan zoh lai lo. A tam u thil kan hmuhmi le kan duhmi le kan tonghmi le kan thapmi cu zeidah si ti cun hmuhnak le in kalmi si cu mu. Kan hmuhnak te hi Eden dum chung zong khan Pathian nih nan ei lai lo tiah ti tikah seihchiah ti ve ko cu Ewa nih. Eve nih seihchiah Bawipa kan ei bak lai lo tiah tiah va kal a va hmuh tikah cu sen dildel tein ei awk ah khan a thaw tuk cang lai. Cucu ti le rawl man kia thaw deuh kan timi khi a zong nih khin tampi a kan lak cu mu thaw lai tiah kan timi. Hmuhnak bak in khin ei duhnak bak a rak chuak ko cu. Cu chapchap ahcun na ciammai i a ṭha lai ti hmanh kan ei lio ah amah bantukin na rum lai, amah bantukin na si lai, na fim lai ti si ahcun ho paoh kan duh lai ta. Hanmah lawng ka sual phawt ding si lo. Le cu tikah cun seichia timi cu a va tong va thahmi a va ei ve ko cu. Munak lei na chuakmi si. Bathsheba zong kha hmuhnak le in chuahmi si. Cu ve bantukin social media kan ti lengmang mi ka hmuhnak le in thil ṭhalo tiang kha a chuakmi si cang. Thil i zuarnak te hna, cu ve bantukin deih tuahnak tiang te hna kha si lo maw? Deih hna an tuahmi te hna tampi um cang cu. Lakphak ti deih i tuah i va din ni vai tong ko cu phun dang. Cu nakin a sin a kaimi te nak an va phan a si ahcun social media kha kan hman sual a si ahcun cu tiang kha a kan kalpi dih cang. A cheukhat nih le social media an hman thiam ve i social media in an rumtermi zong tampi um ve. Mah zong cu rak ṭha ngai ko a hman khawhmi caah cun cheukhat nih le social media thil an zuar i thil zuarmi hna cu like le share le comment tam khawh ning hi a ṭha ngai ve ko. Silo zuar hna seh cawk hna seh Laimi pawl nih America ram ummi nih thil man an kai ter lai thil rian ti cawk luk zong a kai ko lai ziah ti sia cun Kawlram ah khin kai ko. Kai thluahmah ko mah tein thilri kai ko cu teh na cawk tuk ruang zong ah si lai lo ma kha. Cheuka boy na cawk tuk i hruk cawk lo tiang in ti. Nan mah le nan ngun nge nan cawk mi si ko kei cu cawk pah ko. Tuan ko Kawlram ah kan i cawk kho lo si. A phunphun ruangah Kawlram ummi atu a cawmi nak i Kawlram ruangah cawk an duh tu an mitthi tu kan duh ve kan nun chungah cun hi ka te hi ti an ti kan rak phan an cawk mi tham cu zei pawi an cawk khawh mi tham cu an tuan ve cu teh. A leiluat pi cu va ṭha lo mu. Va cawk ve ko hna seh. Nanmah ca kan in nan ṭuan i dollar 100 ca kan har lo. Kawlram ca tu a bei har cu. Zuar mi nih zuar ve ko hna seh, cawk mi nih cawk ve ko hna seh. Sihmanhsehlaw a hleiluat pi ke cu kanmah zong nih mah tuk tiang cu Laimi kan hrut ma hrut hlah. America ma phan cang cu si lo maw? Kan hrut lo. Mah tuk tiang kan ruah khawh ko cu tuah ko hna seh. Kei hna hi online media in ka rak zoh, ka rak zoh, ka rak zoh mi cu zei si ti si ahcun online en a sungh lio kha ka seik a piat ning cu it bak in kit kho lo. Voi hnih a ka pat vialte an chuh dih ciammam i ka sei pian tuk i ka nu te te inn ah kan riak i wifi ngah tikah zan khadei mei ngah tikah kit kho ti lo ka sei piat taktak tha ka pek tuk mi si mu. Ka fale an it dih cang nai pakhat lei si cang zingka lei. A donghnak cu ka meh lengmang i siangkainak ka rak zoh cu hika lei hi. Siangkainak ka rak zoh ka hawile pawl nih website in ka pek lengmang i website ka rak tuahmi ah ka nga lo a donghnak ah website atu ka kainak dek hi ka hmuh. Hi pawl hi ṭha men lai tiah ka ti mah kha kai chinchiah. Kai chinchiah hnu lei in ka zul lengmang ka zulh lengmang i cucu ka rak tuah lengmang ka rak tuah lengmang ka rak tuah lengmang i Hika lei ah ka rak phan khawh hi. Malaysia tiang visa lut ding ah ka rak tuah tikah service fee 350 tun ding a si. Ka hawipa kha kha ka tun thiam lo ngai tikah rak ka tun piak tiah ti. Ah, ka kawi an i thlen ra tiah ka ti lio ah cun ka lui hi ngo bak si. Malaysia tiang zong ka rak phan cang. Khun zong ka lak dih cang ziah. Scam si ko rua tiah a ka ti ciammam cu. Thla ka cammi vialte maw tlau dih cang lai tiah ka ti. Le donghnak ah cun zo ah ngah ṭhan tiah ka ti mu. Kan hman thiam a si ahcun ṭha ko. Kan hman thiam lo vialte tung seh le 34 it ding tiang in nuva tiang nuva ca 34 it ding tiang in kan hman a si ahcun mah ko cu ṭha ve lo cu teh. Si lo maw? Cu si ruangah nihin ah hmuhnak len thil i kal lengmang. Hmuhnak len tampi thil a kal lengmang mi a si ruangah a zo hrimhrim zu cu va zoh hlah u. A zoh hrimhrim va zoh hlah u. Dolh duhnak thinlung nan nei lai. Nan dolh a si ahcun an lem hna lai. Sivai bantuk rul cuk sivai a neimi rul cuk bantuk a kan cuk tikah kan phing dih lai i a donghnak ahcun khamh khawhmi kan si ti lai lo. Fale men umṭi khawh si ti lai lo. Ka fapa rian a ṭuan ka nu rian a ṭuan i ai cangh sual i a keng aa ilh sual i rian ṭuan kho ti lo. Kanmah cawmnak ding ahcun a rian a ṭuan caah pei hi hi ka pa hi ka nu hi ai cangh sual i cuti cu pei um cu tiah a cheukhat fale nih cun an i zuam duh lai i a kan dawt caah a si ti an ti lai. A cheukhat cu cu si loin ding ei pah in kan um si ahcun kan nu zong rian a ṭuan i a rak phan ah zeizong vialte ṭuan i a rak chih rih atu ah kanmah cawmnak zong si lo ei din i tu ah tin ummi cu va um seh rong khennak ah tiah ti ding a fawi te. Kanmah cawm hau lo khi ka ṭha tein cawm lai ti bantukin mu inn man zong i pek seh amah tein a fawi te cu. Le cu si ruangah ṭha tein kanmah nu le pa le kan fale zong nih biakinn lei ah ṭha tein kan kalpi cu a bia te nih cun a kan sersiam a si ahcun Pathian cu dawtnak Pathian a si. Dawtnak nih khan zeizong vialte kha zawnruahnak a nei. Caan caan ahcun dawtnak cu A awka zong a hrang pah, a niam pah i vuak zong a hmang i chimhhrin cawnpiak zong a hmang. A donghnak cun thenh zong a hmang i chuh zong hmang ṭhan cu. Le cu si ruangah mah kha kanmah nih kan i theih ding kha a biapi ngaimi a si timi zong kha chim ka duh i Timote chungah kan Paul nih a ṭialmi cu Timote kuatkhatnak pakhat a ngan a ngan a ngan a ngan pahnih relnak pariat chungah zeitin a tial ti seh pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh tiah a ti. Innchungkhar pa paohpaoh nih khan mu a tong a tham lei cu chim hlah u. Hmun kip ka kip ah thla va cam hna seh. Na fale nih thla na cammi maw an hmuh mi a tam deuh lai. Nu le pa he bia kan i almi maw a tam deuh lai. Asiloah na ṭhut ko i naa manh ko i kan nupi rian manh lo ngai in a ṭuanmi maw a kan hmuhmi tam deuh lai. Mah lei te na khin innchungkhar ah khin kan fale cungah rian a ṭuan cang cu. Cu si ruangah khan innchungkhar kha kan saknak hrimhrim ah kan nupi le rian bawmh ding tiang le kan i kale cun bawmh ko le bawmh lo zong ngah lomi tampi um mu. Sihmanhsehlaw laikhal pawl cu mah cu thil suk te hna rawl chuan te hna cu pa rian si lo tiah kan ti rian a ṭuan i a ṭuan ve i an thlawh le anmah kanmah nak a ṭha deuhmi hna an rak um reuh rih. Salo maw cu si ruangah innchungkhar ah kan fale nih a kan hmuh dingmi le kan chimh dingmi bia ah hin zei bantuk dah a tam u hi a tel i check cio hmanh u. Bible ca kan relpi mi hna tel deuh maw Pathian bia kan chimh mi hna tel deuh maw cu si lo le thla kan campi mi hna a kan hmuh deuh maw thangkhat it khawh lo ah khan vuk van thang vuk tin Facebook te na kha van zoh ṭhan. Cu nak cha cun Facebook do le na vuk na it kho lo thla van cam a sau le tawi kha biapi mi si lo thlacam kha a biapi ngai mi si. Kei cu thla ka cam pah lengmang thangkhat ah tutan cu zan zan zong kha tuan ten kit ka ti nai pakhat a kai ṭhang i ah zeiti khom sungah tutan khan sa city ah Bawipa nih innchungkhar ca thil pakhat kha something a si khawhnak ring tiah thla zong an cam piak hna. Na chim ka duhmi cu vei kan fale nih kan nupi le nih nih hi na kan chimhmi bia chungin nih hi na kan tuahsermi bia chung zeidah an hmuhmi le zeidah an theihmi hi a tam deuh. Timote nih cun pa paohpaoh hmun kip ka kip ah hmun kip ka kip ah pa paohpaoh nih thla cam hna seh ti kha kan duhpiak hna ee ti kha a si i Hi Timote cakuat thotho ah hin pakhat te ka duhmi cu hika Timote kuatkhatnak panga relnak 23 kha Ti lawng kha ding ti loin na paw a fak lengmangmi kha an bawmh nakhnga zu kha tlawmpal in rak din tiah a ti. Sa kong tongmi ca cu mah hi an theih ngai cu. Sa kong tongmi ca mah bantuk hin kan rak thei thiam ngai i. Reverend Dr. David Van Bik cu a thihnak khi zeihmanh si lo zu dat a bau ca thi an ti ve hoi i cu sir tlawmpal te va ding ko ti te chimmi um i dingmi ca khan zu dat khi vum sir sau bia kan nunpi kho rih la kan ngaihchia tuk an thi zu an va ding rih cu cu mah bantuk te na kha rak um i na paw a fak lengmang mi an bawmhnak ding caah cun ti lawng kha si ti loin zu zong kha va ding tiah ti cu mu. Kannih cu kan dam cu. Dammi kha zu kan ding i a fak deuh. Silo maw a piong tian. Dangping kan lak cu. Le zu a timi kha wine kha si cu mu. Wine cu chiammai zong a ṭha. Sihmanhsehlaw ding hlah timi si. Ti te lawng in chiammai i ca he ti na ding lengmang mi kha na pawfang mi kha a dam deuh hnga. A dam deuh ti lo a si ahcun na paw a fakmi an bawmhtu dingah dam deuh ding an bawmhtu si ahcun si caah wine te zong hi va ding tiah Timote nih Paul nih Timote kha a kuatmi si. A dam lo hnu ah pawfakmi aa thlop i dam lo hnu ah hi hi cu dam khawh si ko lai tiah damnak zong si ko lai tiah ti a chimhmi a si. Cheukhat nih le an chimh ciammam cu hi regular use for medicine ti an ti. Punghman hi ram hi na din si ahcun ciammai hi ca ti te hna na lak ve hoi. Fu phun nih kan lak ve ti. Le chim ka duh bikmi cu cu pawl nih khan innchungkhar khuasak tintunnak ah kan pawngkam ah zeihmanh poi lo, zeihmanh poi lo timi an rak tawnghthammi innchung pawngkam ah an godly environment ah a ṭhang a lianmi kan si ruangah kan Bible nih zeitin ah a kan cawnpiak ti si ahcun cu vialte zeihmanh a poi lo tiah titu hna nih an hmang tikah mifim mithiam siangpahrang hmanh nih an innchungkhar a hrawh hna i cuticun an innchungkhar ah sipuai zong a piat dih i an fanu an fapa tiang a rawknak vialte le innchungkhar a hrawhnak vialte kha a rak kan cawnpiakmi si ruangah khan hi ka vialte hi kanmah minung lei hrimhrim in kan hrial ding kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cun cucu a cheu nih kan ti rim cu ralṭhatnak kan ti ko si lo maw? Kan van tawng tlawmpal kan van thap mah khin kei zong ka ding bal ko cu. Ka ding bal ko cu mu. Kei mah bantuk ka ruatnak te hna khi phundang ngai. Congsia kan ṭuan i kan thiam ngaimi cu kitali khi pahnih an chiah i thei zong ka thei bal lo. Khattale ah khan anih ram te na kan rak ṭhe i khattale ah khan phanchiau lakphak vei kha si cu. Voikhat cu kan ding cu ayah tiah ka ti mah kha congsia pawl din ding si an ti. Hiti na kan zoh ahcun a sen ve ko. Kan ding i voikhat cu tanghra kong ka congsia ka ṭuan lio bawh vei ah lentecelhnak an tuah lio ah khan champion kha kan hmuh i kan i lawm ngai. Inn ah ka ṭin i ka nu a rak it rih lo ee. Nai pakhat tiang si cang zingka le. Le mah khan na ding hlah maw ka fa tiah ti ding lo tiah ka ti zong ah hin ka luak dih cu. Le cu lio cu ka nu hi a ṭap cu. Ei, ka fapa ding bal lo mi na su tiang a ding tiah timi mah hi ka theih. Ah, hi cu kan innchungkhar ah mitthli tlaktertu si cang timi kha ka rak theih i kai sum ko. Le chim ka duhmi cu a poi lo voi khat voi hnih kan timi kha donghnak ahcun a kan hrawhtu a si. Kan ding bal ve cio ko, nan ding nan tawnghtham ve cio ko lai. Le kan pawngkam in zeitindah a rak kan cawnpiak cang timi kha a sa kong kan tim nih khan zeidah si cang kan ral ṭha cang, kan tuah ngam cang. Hika le hi an um hnga maw cu thei um hnga maw ti cu Philippines ah cun senior night junior night ti khi kawl ei a um te um ne. Hall phunphai khin senior night junior night i thlahnak kan ti college pawl. Champagne te hna wine te hna an ṭhuat cang ee. A um thluahmah an ṭhuat an ṭhuat an ṭhuat ti hla te hna an sak an sak i an donghnak ahcun ti an ti mei kha vuk an mit in lam cang. Vei kha mi pan tu khan tuai he an lam i ah ti khin an i nuam. Mah bantuk an ral a ṭhat hnu ahcun si maw an ral a ṭhat hnu ahcun an i uar hnu ahcun thil a si lo si lo kha a cang dih. Mah bantuk te zong kha kan i zohthiam ngai hau cu. Tangriat camipuai kan phi lio ah khan kanmah chan ah kan phi lio ah khan anih ah congsin puai kan tuah. Kanmah chan ah congsin puai kan tuah i mandali compei bak khi kan cawk i samciu kan tuah i thaw tu i ei ding. Cu ahcun khaseh hlan lio sangmi bak kha kan phuan i River of Babylon kha i cheih ding kha kan i tim i a van cheih thluahmah ciammam cu. Ka pa nih rak ka hngak ko ee. Na pa nih an hngak ti an ti. Ka lam duh bak ti lo. Ke ing a puan khawh ding cu kir bak kha ka duh. Sampiong kan ei rih lo. Cucu pa le mai ah rivau Babylon te van chei lengmang. A zeitin dah si khawh hnga tiah ka ti kan ṭin lai tiah ka ti. Ziah a dih cang maw tiah ṭin cang ko lai tiah ti ka nuam lo ning cu. Ka pa nih kan rak ka ṭhing kawh tuk zei pakhat kha a si sual lai a cang sual lai timi kha hiah ti si ahcun kan nih tam deuh cu lai lei cu cong puai ahcun Si lo maw? Cawngsim puai kan timi khi phundang in min kan pek si zudin pawi si cu. Nu zong pa zong he tihin ding ta in lam kan lam kan lam i kan i thua chih. Khat le pakhat i vel chih. Ei ti bantuk tiang khi si cu mu. Mah ahcun ka pa cu kutka khan thu ko. Ho nih dah kan dam duh ti lai? Kir sih tiah ka ti i kan kir ko. Le chim ka duhmi cu mah bantuk ah rak kan ṭhingmi zong ka innchungkhar leng khan ka fanu ka fapa zeitin a si cang lai timi tutan ah hin a zi ci a zi ci nak kan dah a phan cang maw timi ka zoh hau ngai cu mu. Zeihmanh si lo tiah kan timi yes hi kan timi ralṭhatnak kan timi kha ralṭhatnak kan timi thil ṭhalo tuahnak ah ralṭhatnak ah kan i lak cu. Thil ṭha tuah te hna ahcun thil ṭha tuahnak ralṭhatnak kha sisel cu va ṭha ngai lai nain thil ṭhalonak tu ah khan kan hmangmi kan si tikah khan mah bantuk kha innchungkhar lei ah khan cu si ruangah cucu kan hmang a si ahcun kan a donghnak ahcun kan i tonghthamnak lei in taksa duhnak kha kan kal i a can lomi kan can cang. A si lo dingmi kan si cang. A si lo dingmi kan si cang. Cu tikah atu nai kan rak relmi kuat hnihnak Korin a ngan pasarih relnak pakhat a thurhhnawmtertu kan timi kha zu le sa lawng kha si ti lo mu. Mi nupi mi va a thurhhnawmtertu mi chungkhar a hrawhtu tiang kha phan cang. Kan innchungkhar a kan hrawh lawng kha si loin mi innchungkhar tiang kha kan va hrawhpiak hna. Cu lawng si loin mi fanu fapa tiang kha kan control kho lo tikah cun Jesse kan tim ka thil ṭhalo le a kal tikah cun an pum lei kha kan thurhhnawmh piak cang hna. Cu tikah cun a donghnak ah minchiatnak kha rak chuahpi. Minchiatnak kha rak chuahpi. Cu si ruangah ka uar ngaimi cu Joseph hi an zuar. A voikhatnak ah angki an hlippiak. Thi an ti. A voihnihnak Potiphar nupi nih a hlippiak. Tette caah Joseph hi Mission mit in cun Pathian nih a thlahmi missionary ti si. Egypt maw Egypt ram caah a thlahmi ti si. Nihin ah nang le kei zong hi aho hmanh nih missionary ah rak kan thlah lo hmanh ah America rampi ah kan rak ra hnu ahcun Bawipa nih a rak kan thlah cang timi kha nan i theih ding si missionary kan si. Na innchungkhar lei in na chuahtak, na nu le na pa inn lei na chuahtak rian na ṭuannak ah siseh, siang na kainak ah siseh, oh missionary in peng ka va kal hi tim kha i ruat. Voi nih angki bak hlip piak ai tong. Si lo maw? Potiphar nupi i a pahnihnak nupi a va a si duh lo. Kawl holh in cun duty ah lin ma phit chim bu. Duty ah lin ma phit chim bu. Duty ah lin a si duh lo ruang ah khan Bawipa nih amah caah cun a sang bik si cang Potiphar ah Herod a thi Pharaoh a thi rih lo cu teh a sang bik mi dirhmun ah khan a chiah ṭhan cu. Pakhat. A pahnihnak ahcun anih cu a thiang ṭhit umnak co a duh caah a si. Kan fanu kan fapa tete hna zong kha hika nan um tikah a thiang ṭhit umnak nan co tikah kan lawm tuk. Khrihfabu zong aa lawm i Khrihfabu a sinak zong kha mah ah khan a theih. Kan pate pakhat nih ka fale hi tanghra ka kaiter hna zong a kawl cu tanghra lei cu a har ngai cu mu. Kum nga zong ka nutter lawng ah an ong kho lo. Pawi taktak si. Sihmanhsehlaw ka fale caah ka uanpi tukmi le khi ka lung a tling tukmi thil pakhat cu pa an si ah nu an si ah a thiang ṭhit umnak tein ṭha tein an i neihmi hi ka caah cun buai an ngahmi tuk tiang in kaa lawm tiah a ti. Si ko lo maw? Cu si ruangah a thiang ṭhit umnak a co a duh caah missionary Bawipa nih thla voi hnih hlip piakmi angki kha atu cu hi rian hi na ṭuan cang lai tiah a ti ahcun hi rian hi na ṭuan cang lai tiah cun siangpahrang nih siangpahrang inn lei in ṭuan hnga ding angki tu kha khumh piak cu. Mah kha Pathian aa bochannak pongkam ah zei bantukin ṭhanglian ko hmanh sehlaw cu aa bochannak te dinfel tein a rak umnak kha a si. Le Potiphar nupi Potiphar le innchungkhar a um tikah hin Potiphar nih a zoh a zoh i hi pa nih tlaihhreng a ka tim tiah ti lio ah hin commentary hna kan rak rel i Potiphar nih hin a nupi kha zumh lo an ti cu. Veitu kha zumh deuh. Joseph kha zumh deuh. Nupi kha na zumh mah kha na zumh si ṭhan ko lai mah pa cu zumh lo mi nih a nu puan chim mi si lo tiah ti ah kan zumh lo luan cia mi zong ah na chuak bal. Mah bantuk kha Potiphar nih a zoh i zum lo cu a nupi kha a lunghrinh. Sihmanhsehlaw hi hi angki zoh hmanh tiah a ti tikah cun hihi vauchia in zoh hmanh tiah a ti ahcun hi receipt vauchia ka rak ken ko si hi zoh hmanh dang a cok tung lo. Koi motor ka zoh tiah lai motor a um tung lo. Ka din dih cang si lo. An tuk te na ka si cu zumh lo nang cu na si theu ko lai amah hin nan kal ti si ahcun luat lai lo. Ti hi ti bantuk maw? Le cu lawng kha si rih loin zei dah si ti si ahcun Faro nih khan nang cu atu ah Izipt i bawi a kan chiah cang tiah a ti lio ah khan a mak ngaimi cu Potiphar nih a bawipa nih a timi cu lawmhnak he mu nangmah hnu kan zulh ai rian ka ṭuan cang lai tiah ti a dirhkamh. A sal kha cawisan a rak si tikah aa lawm tuk. Kan zulh cang lai, kan dirkamh cang lai tiah a ti. Ai mi pawl hi GS na rak ṭuan ning lo kei hi. Ṭuan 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 lai rak ṭum ning lo a ṭuan ning kha sualnak zo cawl. Kan mah ngai cu. Nubu chairman ṭuan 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 ni cang ka tein Salomo chairman thar kai kan i cu si ṭhan hoi cang lai tin dirkam ti lo a sualnak le veinak a tlin lonak kha phuang he tlang au i ma bantuk kan mang cu dirkam kha biapi no lai kong timi kha mu ma bantuk kha biapi cu ma bantuk in dirkam thiam zong kha cha pastor van si van si hle cia hle cia van tuan van tuan i kan veimi zeihmanh kan rel lomi kan ti lai mu amah cu si kho lai ti a rak kai tikah cu ani te hna rak kai mi cu ei ti bantuk dirkamh ding kha kanmah lei kha Thawngṭha kan chim kan chim kan chim i kanmah hlehchiah ti lo i a dang chimtu ahcun kan ngai duh lomi pastor hna le evangelist hna tampi kan um cu. Kanmah zong kha ngaitu ah tampi kan um ding a si. Caan caan ahcun Khrihfa upa te hna le a cheukhat cu Khrihfa upa le nu upa man si lomi Pathian ṭhatnak a chimmi nih an chimmi ka pei thazaang kaa lak ve cu tampi. Le chim ka duh bik cu Joseph kha zoh zoh i cu vialte kha innchung kha Potiphar innchung kha a tlung nain thong tiang kan va thlak ding a va thlak nain a dong na cun kan dirkamh lai ee tiah ti lungtho thanuam tein a zulh. Mi nih hlip mi si ko hmanh seh mu Pathian nih a kan thawmh a si ahcun an thawmhtu kha na nu le na pa zong le na cing le rualchan hmanh kha a va si thluh lai lo nain Nangmah na fel ko a si ahcun a felmi nih dinfel a duhmi nih an i hruk lai i rian zong an cuisang ko lai, an pek ko lai. A herhnak zawn ahcun dingthlu lairel Pathian timi hi a dir dakaw. Dingthlu lairel timi a herh cang i tu cu a yi ci kan dah si cang. Sui le ngun chawva zong nih tuah khawhmi si ti lo. Ni khin ahcun keimah coisannak lawng in le A nungmi Pathian a biaktu a si, a dinfelmi a si timi hi a langh a herh cang ti seh a yi ci ahcun an khuaruahhar ko lai. A lang ko lai. Cucu dingthlu lairel Pathian a sinak a si. Cu te ahcun na dinfelnak le amah ca rian nai peknak te kha a langhter ko. Cu si ruangah pongkam ah amah hna lam cu an tuah cio ko i kan tuah cio ko i ti tiang in cio ko i timi lawng khan si loin cu chungin ai dang deuhmi ai dang deuhmi zumhnak ai dang deuhmi tuahsernak ai dang deuhmi pekchannak ai dang deuhmi innchungkhar ṭhithruainak mah te ah hin kanmah nih kan kal ding kha biapi mi si. Cucu pa paohpaoh nih hmun kip ka kip ah thla va cam hna seh. An campiak hna lai kan fale tete kha. Na fanu na fapa nih na thlacamnak aw te kha theih seh. Ka pa thlacamnak aw ka nu thlacam aw te kha theih seh. Harnak a ton tik zongah hin dirkamh kha biapi. Kan dirkamh thiam lo cu nang cu na si theu ko lai. Na si cang lai tiah kan ruat caah pei a si ko cu. Cei ei ti bantuk mah le va le mah le nupi le mah le fate hna kha ti ding si lo. Fale hi Pathian sin kan hmuhmi ro lawng te si. Lai holh le bang lai phungthluk le bang cu falai lo lai chia le falai chia kan timi cu ka huat taktak. A si theu ko lai hi pa cu a lai pa hi cu san a tlai lai lo. Lo lai chia kan timi pa si ṭhan cang ko lai. Cu bak kan i tlaih dih cu. A si bak lo lai mi pawl tel ko lai mu. Ti dih hlah u. Bible ca nih a kan cawnpiakmi Sam nambar 127 chung kha rak rel hmanh. Panganak paruknak rak rel hmanh. Fale Pathian sin kan hmuhmi ro thluachuah a si. Nanmah na pumrua ṭha deuhdeuh, ei ti le rawl ei ding a ṭha deuhdeuh, na a pong man kai deuhdeuh mi kha a nupi zong nan nupi nak ah aa dawh deuh mi kha fa neih khawh lo an tam tuk kha kha. Si lo maw? Fa neih khawh lo tam tuk. Si le ai na thop man bol le nain ram ṭha num le nan neih kho lomi tam tuk. Cu lakah na neih khomi na fale ka falai chia mah pa cu si lai tlawmpal motor ni nor sur a si ah na va thi beh ko lo ti bantuk kan timi na kan holh ka te na ka chia tuk. Nu le pa nih thluachuah pek ding ham piak ding kanmah nih cuaisan ding. Voikhat cu bawlung football ah minthang tukmi pakhat a rak ra cu mu thonginn ah a rak ra i thongtlami nih zoh lengmang tikah laksawng an pek an pek hna i anih cu a la duh ti lo. Zoh i zei ruangah na si hnga ti an ti an zoh i zangfah tein ton khawh na si lai maw, kei cu a rauh hlan chan ah i thih dan an ka pek lai, ka thi cang lai ti khi si. O ton khawh si ko ve tiah tiah rak ton hna ti ka zei ruangah dah tiah ti zeitindah hi vawlei cungah thang bikmi minthang football ah player football ah rak na si tiah ti. Ah, ka sinak cu mu tiah bawlung ka chuih ah ka ngakchia a chuih zong ka chuih thiam lo, ka tlu lengmang. Ka chuih zong ai hawi bantuk ka thiam lo, sihmanhsehlaw ka pa nih na chuih thiam, na chuih thiam, na tuah thiam tiah a rak ka ti lengmang i tha ka pek lengmang ni hin hi dirhmun ka si tiah ti. A si khe lai, si khe lai. Laimi fale kan zohkhenh bantuk kei cu thil ka tuah ahcun nangmah cu din na si ṭhan lai cin chuah piak na phu lo ti kin si na ding na ei ṭhan lai, na vei ṭhan lai ti kin na si ṭhan tiah ka nu le ka pa nih pei ṭha tein na kan zohkhenh lo caah pei cu ka tla i nihin ah mifir dami ah ka tla i thi dan na kan pek na thong na ka umnak pei si cu tiah rak ti kha. Fale Bawipa sin kan hmuhmi ro thluachuah an si. Hi Thomas Edison nih a chuahmi mei te hna hi a fapa a thluak nih a phan lo, sianginn kainak ah a kai kho ti lai lo timi caan rak kuat. Mi fanau pa ca zong va rel thiam men lai lo dah, a fel tuk caah ma si hnga, a nu va pek i a nu a zoh i ca zoh tikah cun zei dah si ca a zoh a zoh i a mitthli tla, ka fapa hi sianginn a kai khawh si ti lo, a thluak nih phan lo, mi ang lo kan timi si cang e tiah a ti. A thinlung keh koi buin a um lio ah ka nu zei ca dah si rak ka rel piak tuah tiah a ti. Ka fapa ca na thiam tuk cang i nang cu hi ka siang kai hau ti lo, na nu he ca va cong cang tiah ca an kuat cu ca cu si tiah a ti. A lawm tuk. A nu nih ṭha tein kah ci kah khoi chim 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 rak thiam rak thiam i a donghnak ah cun hi mei hi rak ser khawh. A nu a thih hnu ah ka nu i a ro thil na kha rak zoh kuang chung ah pakhat um i ca zei ca dah si ti a luan cia mi a ngakchia lio i ca rak hmu i a rak zoh ciammam cu Edison nang cu na thluak a chia tuk mi na phan lo ca siang na kai thi kho ti lo, sianginn kan i chuah cang timi kha si. Nih na thlen piak, a nu nih thlen piak. Pathian sin kan hmuhmi ro fa an si cu, fa an si cu. Fa cio cio hmanh ah khin hi pa cu a lai pa cu lai chia kan ti lo, lai chia kan ti. A hniang pa cu zeituk an vat chiat in na lung an ton lo zongah inn cotu ro cotu kan rak ti rih hna i a ding ei i ro kan coter i a pa le a nu a thih hlan ah inn a pawn dih cangmi le a pawn manh hlan man ah amah kha thlan mul a kal dimi le zuri kep a kal kan kalpi mi na tam tuk cang cu a song dih cangmi kan va chimh Joseph te unau ah Joseph cu a niang bik si, a dawt deuh i tiah kan ti kha. A niang kha kan dawt, ruang nei lo in kan dawt. Jakob nih cu a dawt hlei a ruang cu a u le pawl saṭil an va congnak hmun ma ka fa va kal tuah tiah ti. Genesis 37 chungah khan va rel hmanh u, 39 chung zong va rel hmanh u. A va zohter hna i ti le rawl ai kenter hna, a va zoh hna i annih an veinak cu saṭil an chongnak cu Ishmael pawl Egypt lei ah sal an zualnak le thil an chawleh chawhrawl an kalnak hmunhma pong a si tikah lam hla nawn tein a pa he an um cang. Ei khawh ding khon si cang saṭil tampi an nei karhter ciammam i ka pa zong nih kan hmuh ti lo CCTV zong tong cang u sin an tha ciam an ei i an paw ni an duh paw an um i an riah cawn chun caw te na kan ei di Joseph a phan tikah cun ah ko le hi steel zong hi an va thah dih an va zur dih an va pom dih an duh paoh in a dikmi thil kha a pa chimh khawh cu a hmaanmi thil kha a pa chimh khawh cu tikah ka fale lakah hi pa hi a dik a felmi a si tiah a ti. A hniang bik si ruangah si loin hi pa hi a fel timi ti ruangah khan a dawt hleinak a si. A fel lomi kha a chimh khawh tikah cun a pa nih a fel lomi kha fel dingah a pa nih khan a cawnpiak ve ding si cang cu. Si lo maw? A hniang si caah si lo. A ruang a neih. Cu tikah cun zeidah cang ti si ahcun a mang te na kha rak manh cang i mang kan chimhmi kha mu Pathian awk di mang te na kha rak manh cang tikah cun arfi pahlei khat nih a lai pali pakhat kha an kulh faphal nih an kun timi te na kha rak manh tikah u le chim tikah cu lio ah Joseph nih mang a let rih lo kha u le nih hi hi u le nau nih maw kulh te le biak te le kunter na kan duh ti an ti an zuar kha a let thiam taktak mi cu zei dah si a unau pawl khan si cu cu lio ah khan si lo maw cu si ruangah paoh society kan ti zongah mu Khrihfabu kan ti zongah innchungkhar kan ti zongah man zeitluk in a sunglawi timi a thei lomi caah cun man neimi khan sung tawn man a neihmi kha an co kho lo. Si lo maw? Vawlei cung thilri pi cu neih dih ko law na duh pawl hman dih ko law na thlarau a sungh tung ahcun pokpalong a si. A man cu vawlei cung thilri in cawk khawh a si lomi a sunglawi tukmi thlarau caah man a neih timi kha rak theih law cu na kawl na hawlmi vialte nih khan nangmah tu lila kha an kawl lai tinak a si. Cu si ruangah man a thei lomi nih cun man a neimi kha an sung tawn. Caan caan ah Khrihfabu si zongah veilei si zongah man a neih deuhmi a thiam deuhmi vei deuhmi cu ni ah kan pek duh lomi tampi an um cu. Rak hman hman tha tangkai lai. Kan hman lo si ahcun mah zong kha peknak um lo tikah a dang a chuak ve te ko lai. Hmun dang a chuak ve ko lai. Annih cu man a neimi si tikah cun man a neimi cu an umnak kip ah khan a cunglei ah kai thluahmah ko lai. Cu si ruangah zohthiam kha a biapi ngaimi a si. I chim ka duh bikmi cu pawngkam ah hin a phunphun in an um cio ko ee. Pawngkam ah hin a phunphun in um cio ko. A ṭha lai lo. Thachiat zong ruat pah ding. Innchungkhar lei zoh in, taksa duhnak ah kal loin, diriamnak ah kal loin, Bawipa nih zeidah a kan cawnpiak? Bawipa aw hi zei bantuk dah a si? Timi kha kanmah le kan innchungkhar cio ah, kanmah le kan pumpak cio ah mah kha i ruat ding kha tuzing veilei chunhlan kan i khawmh ah cutiang cu kan ruat khawh siseh law zanlei ah a si ma nge tha ko tha ko an vei tikhin tikhin an vei pah te ka khan ka lau pah i si ko lo maw kha Bawipa aw kha zei ah an rel lo i timi ah khan Bawipa aw kha zei ah an rel lo i timi ah khan Israel pawl cu kha anmah an umnak Kanaan ram Ammon miphun hna an duh paoh zalong paoh in kan zalawnnak hmunhma ah kan phan cang caah tiah an ti. An duh paoh in an um i Pathian hmai ah a ṭha lomi kan timi kha Pathian dang an biak cang i Pathian dang a biami hna fale kha an ṭhit hna, an vat hna. A ṭhit a vatmi hna kha nu le pa nih an dirkamh i mah ah khan zeihmanh an kham ti hna lo tikah cun Bawipa nih cu vialte cu a ṭha lomi tiah a ti i Bawipa nih a chimmi cu Ammon Pathian kha nan biak lai lo, nan upat lai lo timi ka aw hrimhrim kha zei ah nan rel lo. Cu a si ruangah tiah a ti Pathian thin a hung i kha Israel pawl cu an ram ahcun cawtuk le khui le ti a luannak ram ahcun rian an rak ṭuan i Khanan mi pawl nih an rak chimh cang hna. Egypt i Persia mi pawl nih rianṭuannak a ding, rianṭuannak a lam an chimh cang. An chimhmi hna cu zei dah si ti cu hika ram ahcun America dream tham cu ar zuat hmanh okay, sushi tuah hmanh okay, caan caan ah na bab tuk se cun din pah hmanh okay, this is America vat pah hmanh a dang hna okay, an rak tuah dih cang. Pathian an thei lo zong an nun khawh i an thei lio i Kawlram i an ummi nak in kan an ṭha dih cang. Medicaid kong ah bia pi ti lo. Ei le din kong ah bia pi ti lo. Beh nga million nam an um khawh mi si cang mu. Sihmanhsehlaw cu ah cu Bawipa a lawm a lawm ti hlah. Pathian duh ning an um ti lo tikah a lawm ti hlah. Israel mi pawl zong kha cu bantuk in Kanaan ram an um tikah rian an ṭuan cio, an vei cio i a ngah dih nain a nuam tuk nain Bawipa aw zei ah an rel lo tikah cu Midian miphun pawl ciammam miphun cu an rak i thawh ciammam i ti si cang mu. An rak i pok ciammam i vei khaubok le butik bantuk hin a run run pin an rak ra ciam i tuk hau lo an ṭih tuk. Ei ze law ti an ti atu chan in cun ralkap an rak lut cang i tli u si law ti an ti an tli dih cang ko. An hmuhmi ti le rawl kum hra ca zong kan i za lai. Kan ei zong a dih lai lo an timi mah tuk cawnuk le khualeti a luannak rian hmun ma an ṭuanmi zeiti dah thai a chuak lai mu. Rawl ruk ah an i khawnmi vialte mah chan cu food bank si lai cu tu cu money bank si cu mun an hmangmi money bank ah khawnmi vialte butik khau bawh bantukin Midian pawl cu an rak ra ciammam i zeitik ah an rak ra ṭuan caan an ra lo cu. Hlep caan zun caan i chiah caan an ra cu. An rak ra ciammam i na char dih cang ko rian ṭuan loin na lak dih. Kan ta si tiah kan va dir awt lai ti ahcun ngah ti lo. Tuk le velh an rak duh hmanh ah khin an ti ngam ti hna lo. Zei ruang ah dah Bawipa aw kha zei an rel ti lo si teh. Kan tuah kho ko, kan ti kho ko timi an i khonmi vialte cu anmah ca si ti maw? Si ti an kalpi dih cang, an kalpi dih cang. Aho ca dah an ṭuan? Midian ca an ṭuan cang. A hmasa lio an ṭuan lio cu keimah ca, keimah ca, keimah ca, ka fanu ca, ka fapa, Kawlram lei ca, bang ya, bang ya, bang ya, bang ya. Dong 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 ca dang vialte an ṭuan, an ṭuan, an cawn chih, an cawn chih, an cawn chih. A donghnak ah cun zei cang hi a chuah cang ti si ahcun mah vialte kha anmah ca si ti lo, media nih an lakpiak bantukin nihin ah a zei bantuk dah kan ton ti lo, Bawipa lung kan ton lo a si ahcun Bawipa a lung kan ton lo a si ahcun hman manh lo te hna si khawh men mi si cu mu. Rocotu neih lo tiang in a rocotu um lo tiang in Pathian nih cawnpiakmi hna an um cang cu. An pale chan ah cun aa nuam tuk ko ee. Nuam tuk ko. A nuam tuk ko, a ṭha tuk ko. A fanu fapa zong fimthiam. Sihmanhsehlaw Pathian duh ning um lo tikah fanu nih an neih lo phun tungtu kan ti lengmang pa cu kan duh ngai hna hi ti. Pa cu kan duh ngai na phun tungtu kan ti. Phun zong an tung kho hlei lo. Pathian duh ning um. Phun tung cu um ta rih seh, a rocotu ding hmanh khan co zong an um lo. Laimi nih nu le pa zong khi an thleidan tuk hna i Pathian nih thluachuah kan ro an timi nu zong khi si a thleidan lo he. Salo maw complete ah khuaruahhar mi cu thla kan cam cu mu. Thla kan cam lai kan ti inn kip ah kan kal i khuate lei ah atu Hluttaw amat umnak khua khi si. Atu ve hleinga pakul kal lak i Reverend GS tiang rak ṭuan i a thlah i a veimi Sarakui Thang an timi. An cam i mah khan pakhat tarpa cu nung hi rum tuk zong khi va si lo ee deu ah khin ummi si ko sapa thla rak kan cam piak law tiah ti e tiah ti kan nu hi nau a pawi i fa pahnih kan nei cang nu lawngte a si atu hi hmaithla neih cang lai pa si khawhnak ding caah ka ti cu Nizan ah chim cang maw? Thlakua hnu cu ai cam kho ti lo. A ngah ti lo. Le atu ka nupi a pahnihnak ka si ti rih. A pakhatnak kha Fa kan nei pathum a si, nu lawng te a si, pa a neih kho lo zang ah tiah ka ti, nu dang ka ṭhit ṭhan ti a si. Aw tiah ka ti, thla ka cam lai tiah ka ti, Bible ca ka kha thla cam u si ti, um ta rih tiah ti ṭhan. Zeidah tiah ti, cucu zeidah na cah duh rih ti si ka ti. Atu a pathumnak fa kan neih hnga dingmi le a pahnihnak nu in ti pathumnak fa kan neih hnga dingmi hi pa a rak sil lo sual a si ahcun nupi a pathumnak neih khawhnak ding ah thla rak ka campiak tiah a ti. Khuaruahhar ngai minung hi rum le rum lo zong a si lo timi zong hi chan zei maw zat ah hin mu neih in neih pah ve ko hi. Cu ve bantukin ah nu cu sifak kan celh lo tiah nan ti. Pa cu rum kan celh lo tiah kan ti tampi hman ve ko eh. Sifak le rum ah i hnget dih selaw Angelina Jolie le Brad Pitt hi an i ṭhennak ding a lam um lo cu. Oscar minta pawl an si cu. Si lo maw? Cun atu Bill Gates le nupi zong an i ṭhen si lo maw? Elon Musk zei dah lawh hnga? An ṭhen bantukin vei zong kha an i khuai i vei ah charity lei zong ah nupi nih a pek hi ti bantukin ka thei e mi ta sin in ka thei mi si. Le chim ka duhmi cu Bill Gates hna an i ṭhen mi hi an sifak tuk zong a si lo. A chim ka duhmi cu a bik in Pathian thei in biapi ngai mu. Pathian thei hin biapi ngai. Bawipa nih na caah ka caah nupi cu hrut tuk ti cu kha nangmah he naa ṭan caah Bawipa nih a kan pek in ka si cang ko. Mi he cun tahchun awk kan ṭha lo minung hi. A tahchun awk hrim mi na tahchun ding a si ahcun na neih hlan ah khan na tahchun lai na duhmi kha na thim ding si cang. Na vapa sinak na nupi sinak khan cohlan hau cang ko. Mi he kei zong kan nupi kha rak ka tahchun law kan nu zong kha kan tahchun ve law na thau mi te kan duh ko na nak mi te zong kan duh ko. Mah kha tahchun awk a ṭha lo. Ya chim ka duh bik mi cu zeiti kom si zong ah Pathian rian ah vei ah Pathian aw kan timi Bawipa lung a tling lo. Bawipa lung a tling lo. An fanu an fapa hna zong ah dup an tlong leng cang tikah cun rian an ṭuanmi vialte cu khoika kal cang ti si ahcun media nih an i char dih, an i lak dih. Rian ṭuan tiang kha donghnak ah cun anmah caah khan ṭuan a ṭuantu an si cang i zeidah cang cang kan ṭuanmi vialte dih dih cang ko cu teh timi kha a um cang. Mah tiang ah khan an i check rih lo cu mu. An i check rih lo. Minung hi kanmah le kanmah zong i check hau. Sihmanhsehlaw mi pakhat ka cu nangmah nih va check piak hna hlah. Sual va phawt hna hlah. Judge va tuah hna. Mi pakhat i choi na thlai lengmang a si ahcun dawtnak um lai lo tiah Martha Teresa nih a ti. Cu si ruangah choi va thlai hlah, bia va khiah piak hlah. Amah ah zeidah a cang cang. Mifir pakhat man kan mifir pakhat man kha kanmah nih Zei ruang ah dah thir timi kha zohpiak hau an ti cu mu. America ram hi atu hi Biden a kai lio zong ah khan thih te dan timi kan pe lo ahcun ṭha lai timi kha rak chimh pah an ti cu. Na si ahcun pek hi ṭha ko ti kha an rak ti ṭhan. Pek lo ding khan ka kalpi lai tiah ti tu tiang hi kai kal kho lo. Ah sama. Eh, ti sia cun ah cu tiang cu siselaw kan paw zong cu ṭam pah te lai i te. Le ti khom si zong ah a can kha chairman pa nih a kut chungah kan ap lai i ei din khawh in khan kan zapi tein tel khawh ti dung kha kan zuam lai. Ka lawm. Ka.